Kæru sveitarstjórnarfulltrúar, sveitarstjóri, starfsmenn fundarins og aðrir áheyrendur. Ég býð ykkur hjartanlega velkomin til þessa fundar í sveitarstjórn Borgarbyggðar nr. 226, þann síðasta sem þessi sveitarstjórn heldur og segi fund hér með settan. Til fundarins eru mættir aðalmenn Guðveig Eyglóardóttir, Silja Eyrún Steingrímsdóttir, Magnús Smári Snorrason, Halldóra Lóa Þorvaldsdóttir, Guðmundur Freyr Kristbergsson, Finnbogi Leifsson og sú sem hér talar Lilja Björg Ágústsdóttir sem stýrir fundi. Starfsmenn fundarins að þessu sinni eru Þórdís Sif Sigurðardóttir sveitarstjóri og Flosi Sigurðsson sviðsstjóri sem einnig rita fundargerð. Okkur langar í upphafi þessa síðasta fundar sem þessi sveitarstjórn heldur að heiðra félag okkar Finnbogi Leifsson lítillega, en hann hefur aldeilis lagt sitt af mörkunum fyrir sveitarstjórnarstigið og hefur setið í sveitarstjórn í 33 ár á árunum 1984 til 2022. Og ég ætla kannski bara að biðja að koma upp Finnbogi hérna til okkar. En við viljum afhenda Finnboga hérna sérvali grjót úr Hítardal, þar sem að kemur fram áletrun og við þökkum honum bara fyrir vel unnin störf öll þessi ár og kemur fram árafjöldin sem að hann hefur lagt til í þágu sveitarstjórnarstigsins. Og svo það ein góð sem að getur tekið með sér í leitir og lopapeysa. Og bara takk fyrir samstarfi Finnbogi og bara... Takk fyrir. Og bara held við ættum að klappa fyrir Finnboga bara. En þá göngum við til dagskrár. Á fundardagskrá eru 35 liðir og það smávægileg tilkynning breyting á skipun í sveitarstjórn hérna á þessum síðasta fundi, en við verðum víst að hafa formsatriðin í lagi. En Sigrún Sjöfn Ámundadóttir sveitarstjórnarmaður hefur flutt lögheimili sitt úr sveitarfélaginu, en með því missir hún kjörgengi í sveitarstjórn og skal því víkja. Og samkvæmt 4. málsgrein 31. grein sveitarstjórnarlaga skal varamaður hennar taka sæti í sveitarstjórn frá og með þessum fundi og varamaður því skipaður í stað Sigrúnar og það Orri Jónsson, þannig að hann verður aðalmaður í þessari sveitarstjórn á þessum eina fundi. En það einnig breytingar á dagskrá fundar og þarf forseti að bera það undir fundin frá því að hann var auglýstur. Það sem að við tókum út lið nr. 2 þar sem að ungmennaráð ætlaði að koma og hitta sveitarstjórn, en það var bara ákveðið í samráði við þau að þau vilja frekar koma þegar ný sveitarstjórn kemur saman, þannig að þau voru vonandi bara boðuð á fund þeirrar sveitarstjórnarins fljótt og undir. Það var undir dagskrálið 2. Ég ætla bara að beða þá fundamenn sem samþykkja þá breytingu vinsamlegast að gefa merki. Og það samþykkt. Síðan bættum við inn 3 raunverulega fundarliðum. Við bættum inn lið 25. Það stendur ekki að nenni á mér. Skólastefnuna. Við erum að leggja nýja skólastefnu Borgarbyggðar fyrir sveitarstjórn undir lið 25. Svo bættum við inn lið 26, en það tilnefning í stjórn fulltrúa í stjórn Háskólans og Bifröst og bætist við ein fundargerð fræðslunefndar sem kemur undir lið 30. Og ég ætla bara að biðja ykkur að gefa merki alla þessa liði saman, þeir bætast inn á dagskrá, þeir sem að samþykkja þetta vinsamlegast gefa merki og það samþykkt samhljóða. Þá byrjum við bara að vanda á skýrslu sveitarstjóra og biðja Þórdísi Sif sveitarstjóra orðið. Gjör svo vel. Já, forseti, kæru sveitarstjórnarfulltrúar, það bara gaman að vera með ykkur í dag. Ég ætla að stikla stóru yfir þau verkefni sem við höfum verið að sýsla við síðustu vikur, en það ýmislegt sem hefur borið á dag okkar og verið mikið að vera. Á 27. apríl síðastliðinn þá héldum við fjölmennt atvinnumálaþing sem í Hjálmakletti. Þingið var ekki í beinu streymi, en það hægt að nálgast upptöku á heimasíðu Borgarbyggðar. Það voru þarna erindi mjög
fjölbreytt erindi og svona áhugaverðar umræður á þinginu sem ég held að við þurfum að vinna áfram með og það sé í rauninni svona tækifæri nýrra sveitarstjórnar og áframhaldandi í stjórnsýslunni að vinna með þetta verkefni og það sem að framkom á þinginu. Markmið þingsins var að skapa vettvang fyrir aðila atvinnulífs og áhugafólk atvinnulífi í sveitarfélaginu þar sem vera einblínt á framtíðarsýn atvinnumála af áhrifaþætti í atvinnuþróun og tækifæri til nýsköpun og frumkvöðla starfsemi. En í rauninni held ég að þetta samtal sé bara rétt að byrja. Við þurfum að halda áfram samtal við atvinnurekendur og ná til þeirra, fara til þeirra eins og ég veit að sveitarstjórnar eða frambjóðendur hafa verið að gera mikið í þessum undanfarna daga og ég held að það sé eitthvað sem að bara koma skal. Árshátíð Borgarbyggðar var haldin síðastliðinn föstudag og ég rosalega þakklát öllum sem komu að skipulagningu hátíðarinnar og öllum þeim sem mættu. Þetta var bara frábær stund og sýnir bara hvað við búum yfir miklum mannauði, starfsgleði og góðum vinnustöðum innan Borgarbyggðar. Það skapaðist mikil stemning í kringum árshátíðina, auki líf í störf okkar hjá sveitarfélaginu og jók enn meira á samheldni starfsmanna og svona tilfinningu allra starfsmanna á að vera starfsmenn Borgarbyggðar. Og það markmið sem ég held að sé bara virkilega gott að ná og ég held að og svona þær umræður og það tal sem ég heyrði árshátíðina bara mjög jákvætt og ég vona að við höldum þessu áfram. En á árshátíðina mættu samtals 333 einstaklingar og ég held að það sé hægt að segja það að þetta sé fjölmennasta skemmtun sem Borgarbyggð hefur staðið fyrir undanfarin ár og allavega fjölmennasta starfsmannaskemmtun sem hefur verið haldin hér í Borgarbyggð, hjá Borgarbyggð. Á síðasta sveitarstjórnarfundi síðustu skýrslu sveitarstjóra fór ég aðeins yfir móttöku flóttafólks. Mér finnst eins og við séum búin að vera í þessu verkefni í marga mánuði en fyrsta flóttafólki kom á Bifröst 7. apríl. En það bara svo ótrúlega góð þróun í þessu og hefur gengið svo vel þetta verkefni og að það sem við erum að taka þetta fyrsta skjól flóttafólks á Íslandi og þetta svona tímabundin lausn þar sem að fólk sem nýkomið frá Úkraínu þó búið að fara í gegnum miðstöð móttöku flóttafólks í Reykjavík, komið kennitölu og dvalarleyfi en að bíða eftir úrræðum til lengri búsetu. Í dag eru eitthvað 130-40 manns á Bifröst, það að segja flóttafólk. Og það byrjað að vera þannig núna að þau sem að komu fyrst, þau eru svona farin að fara í framtíðarhúsnæði annar staðar. Eitthvað af þeim hafa áhuga á því, eða hluti af þeim hefur áhuga á því að setja stað hér í Borgarbyggð og nú erum við þess að skoða kosti þess og galla semja við ríkið samræmda móttöku flóttafólks hjá sveitarfélaginu. Við munum að skoða það, fá drög að samningi sem verið að klára hjá ríkinu, sem svona samræmdur samningur milli allra sveitarfélaga og ríkisins, þar sem við erum þá að fá tilteknar greiðslur til 2 ára til að koma til móts við þann kostnað sem sem kostar okkur að taka á móti flóttafólki og svona við aðlögun nýrra íbúa, félagslega aðstoð, sálfræðiaðstoð, aðlögun í skóla og fleira. En við vonumst til þess að fólkið okkar á Bifröst því líður vel. Við vonumst til þess að geta veitt hluta af þeim nýtt heimili í Borgarbyggð og við erum að skoða það að taka hluta af því húsnæði sem var ætlað í skjóli, þar sem þess að tímabundin lausn yfir í samræmda móttöku flóttafólks. Það vilji til þess hjá öllum aðilum sem koma að þessu máli og ég held að það sé bara sveitarfélaginu okkar til framdráttar. Og já, ég held að við getum bara öll verið bara mjög stolt af því að hafa tekið þessa ákvörðun að fara í þetta verkefni og hvert við erum komin í dag. Það litið til okkar og núna rétt áðan var ég að fá símtal frá öðru sveitarfélagi sem eru að skoða svona hvernig að fara svipaði leið og við og bara svona fínt hjá okkur að geta þá gefið þeim ráð og sagt þeim hvernig við fórum að þessu og svona og varnaðarorðið að það eitthvað sem við höfum brent okkur á en þetta hefur gengið alveg gríðarlega vel og lítið af einhverjum svona vandamálum sem hafa komið upp á. Við höfum aðeins rætt geðhandbókina.
og samþykktum hana á síðasta fundi sveitarstjórnar. En þetta náttúrulega bara mikið framfæra skref í stjórnsýslunni og á að gera stjórnsýslun okkar skilvirkari og straumlínulagaðri. Og þetta svona eitt af stærsta verkefni sem við fengum þegar það var búið að gera stjórnsýslu úttektina árið 2019-2020. Með þessu komin grunnur, nú bara að byggja ofan á hann og við horfum bara björtum augum fram á framtíðina. Eins og íbúar og sveitarstjórnarfólk veit þá náttúrulega hafin skipulagsvinna og deiliskipulag fyrir nýjar íbúðarhúsalóðir og breytingar á deiliskipulagi atvinnuhúsalóða. Þetta komið bara ágætlega á veg og þetta eitthvað sem við þurfum náttúrulega bara að bæta í, eins og hefur náttúrulega líka komið fram hjá frambjóðendum. Skipulagsmál, ég ætla aðeins að segja svona nokkur smá atriði varðandi til skipulagsmál, en það heilmikið að gerast þar. Það hafin vinna við mikilvæga breytingar á greinargerð í landbúnaðarkafla aðalskipulags borgarbyggðar sem ætlað að auka heimildir til búsetu á lögbýlum. Og það ennfremur að vera að skoða leiðir til þess að fjölga möguleikum fyrir fleiri hverfi eða heimild til lögheimilis í nýjum svona kjörnum. Fyrir fundinum okkar í dag liggur tillaga breytingum á deiliskipulag á Varmalandi, en Hótel Varmaland hyggst fara í uppbygging á bjórböðum við hótelið, sem náttúrulega bara mjög spennandi uppbygging sem við sögðum okkur frá fyrir það bil ári síðan. Það ákveðin uppbygging í svona vinnslu hjá Brákarhlíð, þar sem fyrirhugað að byggja fjölbýlishús á Brákarhlíð 63 og þetta svona samstarfsverkefni Brákarhlíðar og nemendagarða Menntaskóla Borgarfjarðar. Þetta eitthvað sem ekki komið orðið að samkomulagi, en það svona verið að vinna að þessu jöfnum höndum. Deiliskipulag á Dílatanga, það til afgreiðslu í dag og þá verið að afgreiða til auglýsingar, en lýsingaferlinu lokið. Á því deiliskipulag áætlað að bæta við 4 byggingareitum innan svæðisins. Það af einu fjölbýlishúsi. Áætlað að halda íbúafund út af framkvæmdasamkeppni nýtt rammaskipulag hverfis við Borgarvog í lok maí, byrjun júní. Við tókum þetta fyrir á byggðarráðsfundi og var svona lok maí ákveðin. En þetta eitthvað sem við tökum líka bara ákvörðun með nýrri sveitarstjórn, hvaða dagsetningu við höldum slíkan fund. En það svona íbúafundur þar sem við sjáum fyrir okkur að fá hugmyndir íbúa því hvernig ákverfið að vera. Takist að halda íbúafund á þessum tíma, þá hægt að vinna samkeppnislýsingu í byrjun júní og byrjun sumars og raunhægt að samkeppninni ljúki með vali dómnefndar í lok árs 2022. Þá verður sigurvegari samkeppninnar fengið til að halda áfram að vinna þessu rammaskipulagi og svona eftir svona hugmyndum og í samstarfi við sveitarfélagið. Í dag auglýstum við 6 lóðir í Flatahverfinu á Hvanneyri eftir deiliskipulagsbreytingar, þar sem það var mikil aðsókn í einbýlishúsalóðir og það voru gerðar breytingar á deiliskipulaginu, þannig að þarna eru einbýlishúsalóðir. Það verið að, og þetta deiliskipulag tekur líka til þeirra gatna sem eru enn ógerðar. Gatnagerð fer fram í ár, eða á þessu ári, og fara þá nýjar götur eða nýjar lóðir til úthlutunar þegar gatnagerð að ljúka. Svo höfum við tekið á móti tillögu að aðferðafræði við að finna leiðir til þess að vinna áfram með okkar óslípaða demantbrákari, en svo tillöga verður líklega tekið þá bara fyrir á næsta byggðarráðsfundi og ákveðið hvert framhaldið verður. Stofnun Gleipnis í fyrradag var stofnað ný sjálfseignarstofnun, Gleipnir nýsköpunar og þróunarsetur á Vesturlandi. Nú þetta nýsköpunar og þróunarsetur sem háskólinn hafa verið að vinna að stofnun, komið með nafn og það Gleipnir og náttúrulega vísun í goðafræðina og það verið að vinna bara að gögnum til þess að kynna þetta og halda þar áfram. Ég tók semst þátt í þessu fyrir hönd Borgarbyggðar sem eins stofnanda, en stærstu stofnendur Gleipnis eru Landbúnaðarháskóli Íslands, Háskólinn á Bifröst, Landsvirkjun og Borgarbyggð.
En Gleipnir hefur meðal annars að leiðarljós að stuðla nýsköpun, rannsóknum, fræðslu og frumkvöðlastarfi á sviði landbúnaðar, matvælaframleiðslu, sjálfbærni og loftslagsmálum. Fyrsta verkefni Gleipnis matvælalandið Ísland og mjög spennandi verkefni að ræða. Í gær undirritaði ég fyrir hönd Borgarbyggðar sem eiganda í þróunarfélagi Grundartaka ásamt öðrum eigendum og fyrirtækjum á Grundartakasvæðinu vilja yfirlýsingum uppbyggingu grænna iðngarða með hringrásar hugsun. Metnaðarfullt verkefni að ræða og mikla hagsmuni fyrir aðstandendur verkefnisins en á Grundartaka starfa mörg iðnfyrirtæki og hann hluti af atvinnusvæði Borgarbyggðar og þar starfar náttúrulega hluti af okkar sveitarfélagi, hluti af okkar íbúum. Sýning í Safnahúsinu var opnuð í þessum mánuði þar sem ber heitið Hennar voru spor en hún verður, þetta svona sumarsýningi sem verður á Safnahúsinu. Sýningarstjóri Katrín Jóhannesdóttir sem textilkennari við Hússtjórnarskólann í Reykjavík og Borgnesingur á fyrrum íbúi Borgarbyggðar. Og ég hvet ykkur eindregið til að skoða þessa sýningu. Hún ótrúlega vel framsett og bara falleg og vel þess virði að berja augum. Barnapakki Borgarbyggðar á síðasta ári fengu 39 börn barnapakka Borgarbyggðar. Samtals hafa 130 börn fengið þennan pakka síðan þetta var stofnað árið 2019 og bakhjarlar verkefnisins og þau fyrirtæki og stofnanir sem hafa staðið að barnapakkanum í samstarfi við sveitarfélagið flest ennþá með. Þau sem voru í upphafi og eru flest ennþá með. En og við þökkum þeim kærlega fyrir sína aðkomu að verkefninu. Það hafa nú þegar verið settir fram 15 pokar á árinu eða barnapakkar og við gerum ráð fyrir að við afhendum það bil 40 pakka á árinu. Það var nú eitthvað sem ég ætlaði að bæta við þegar ég var að lesa í gegnum þetta. Það hugsaði bara að það var eitthvað eitt viðbót sem ég langaði að segja. En nú kosningar bara eftir 2 daga. Framboðsfundir hafa verið í gangi undanfarna daga og sá síðasti haldinn hér í kvöld í Hjálmakletti. Bakgrunnurinn hérna hjá okkur bakgrunnur úr leiksýningunni Mean Girls sem nemendur menntaskólan að setja upp og svona gestaleikarar úr 10. bekk grunnskólans í Borgarnesi. Mjög skemmtilegt svona samstarfsverkefni þarna á milli. Og það tónlistarskóli Borgarfjarðar sem kemur að þessu með svona leiklistanámskeið, þannig að þetta virkilega flott og ég hvet ykkur til þess að mæta á morgun. En svo ég haldi bara áfram með kosningarnar, upplýsingar skipan kjördeilda og upplýsingar kjörstaðir að finna inn á heimasíðu Borgarbyggðar. Það eru sömu kjörstaðir og áður, en ykkur stytting á opnunartíma hluta þeirra. Kosningarnar lenda ekki nægt rosalega góðum tíma fyrir sauðfjárbændur eða bændur yfir höfuð þar sem vorverkin náttúrulega mjög mikilvæg. En ég hvet ykkur eindregið til þess að nýta kosningarétt ykkar í lýðræðislandinu Íslandi. Ég vil þakka ykkur öllum fyrir gott samstarf þau 2 ár sem ég hef verið starfandi á kjörtímabilinu. Það er mikill árangur náðst, þrátt fyrir að við séum að engu móti komin að ykkur endastöð. Enda það alltaf þannig að framþróun fylgir eftirfylgni og áframhaldandi umbótavinna og því mjög spennandi tækifæri framundan í Borgarbyggð. Takk fyrir. Takk fyrir þessa yfirferð, Þórdís. En þá höldum við bara áfram með dagskrá og komin á lið 2 og hann ber heitið Lán frá Lánasjóði sveitarfélaga 2022 og liður númer 22.05.060. Í fjárhagsáætlun ársins 2022 gert ráð fyrir að Borgarbyggð taki 800 milljóna króna langtímalán til að mæta fjárfestingum ársins. Leitað hefur verið til Lánasjóðs sveitarfélaga eftir láni og hér lagt til að nú verði teknar 300 milljón krónur að láni til 17 ára. Lánið með jöfnum afborgunum, verðtryggt og með 1% vöxtum. Frekari lántökur bíða þar til séð verður hver framvinda framkvæmda ársins verður. Forseti ætlar að fá að lesa bara upp bókunina sem liggur fyrir áður en ég gef orðið laust þennan lið. En það lögð fram svohljóðandi tillaga lántöku hjá Lánasjóði sveitarfélaga.
Sveitarstjórn Borgarbyggðar samþykkir hér með á sveitarstjórnarfundi að taka lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga höfuðstól allt að 300 milljónir króna með lokagjalddaga þann 20. mars 2039 í samræmi við skilmála lánasamningi sem liggja fyrir á fundinum og sveitarstjórn hefur kynnt sér. Sveitarstjórn samþykkir að til tryggingar lánsins, það er höfuðstól, uppgreiðslugjaldi, auk vaxta, dráttarvaxta og kostnaðar, standa tekjur sveitarfélagsins samanber heimild í 2. málsgrein 68. grein sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011, nánar tiltekið útsvarstekjum sínum og framlögum til sveitarfélagsins úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Er lánið tekið til fjármögnunar og gatnagerð og framkvæmdum á skóla og íþróttamannvirkjum sem felur í sér að vera verkefni sem hefur almenna efnahagslega þýðingu, samanber 3. grein laga stofnun opinbers hlutafélags Lánasjóð sveitarfélaga nr. 150 frá 2006. Jafnframt Þórdísi Sif Sigurðardóttur, kennitala 180378 4999 sveitarstjóra, veitt fullt og ótakmarkað umboð til þess fyrir hönd Borgarbyggðar að undirrita lánasamning við Lánasjóð sveitarfélagsins samanber framangreint sem og til þess að móttaka, undirrita og gefa út og afhenda hvers kyns skjöl, fyrirmæli og tilkynningar sem tengjast lántöku þessari. Þar með talið beiðni útborgun láns. Þannig að þarna undir er bæði lánið sjálft og þeir skilmálar sem við erum að gangast við og umboð til sveitarstjórans til þess að fylgja því eftir. En að því sögðu gefur forseti orði laust þennan lið. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, ég bið þá fulltrúa sem samþykkja framkomna bókun og efni hennar vinsamlegast að gefa merki og hún er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið nr. 3. Það er viðauki við fjárhagsáætlun 2022 og er liðurinn númer 220310. En það er lagt fram til að viðauka 3 við fjárhagsáætlun árið 2022. Það er gert ráð fyrir auknum launakostnaði vegna breytinga á launakjörum sveitarstjórnar og nefnda að upphæð 6,8 milljónir og auknum kostnaði við tölvukaup fyrir sveitarstjórn fyrir 1.200.000 krónur. Við þetta eykst rekstrakostnaður 8 milljónir og er honum mætt með lækkun á handbæru fé. Það var einnig gert ráð fyrir 11 milljónum króna í auknar framkvæmdir við grunnskólan í Borgarnesi en á móti lækkaður framkvæmdakostnaður við gangstéttar í Borgarnesi fyrir sömu fjárhæð. Og orðið laust. Halldóra Lóa hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti og ágæta sveitarstjórn, mér langaði bara aðeins til útskýringar að koma inn á það að sá hluti sem er lækkaður í gangstéttum er vegna þess að það er fyrirhuguð seinkun á framkvæmdum við Borgarbrautina sem er gerð í samstarfi við Vegagerðina og Veitur og þar af leiðandi þarf ekki að eyða jafn miklu fjármagni þar á þessu ári eins og við höfum gert ráð fyrir. Takk. Takk fyrir þetta, Halldóra. Orðið er laust. Það eru ekki fleiri sem kveða sér hljóðs, þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlagðan viðauka nr. 3 við fjárhagsáætlun 2022 þar sem gert ráð fyrir 11 milljónum króna aukningu til framkvæmda við grunnskólan í Borgarnesi en framkvæmdakostnaður lækkaður í staðinn við gangstéttar í Borgarnesi. Breytingin hefur engin áhrif á rekstraráætlun ársins eða já, afsakið. Þetta er við þurfum að bæta, við erum með aðeins lengri bókun undir þessu lið, þannig ég ætla bara að fá að byrja aftur. Það liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlagðan viðauka nr. 3 við fjárhagsáætlun 2022. Í viðaukanum er gert ráð fyrir auknum launakostnaði vegna breytinga á launakjörum sveitarstjórnar og nefnda að upphæð 6.800.000 krónur og auknum kostnaði við tölvukaup fyrir sveitarstjórn að fjárhæð 1.200.000 krónur. Við þetta eykst rekstrakostnaður 8 milljónir og er honum mætt með lækkun á handbæru fé. Það var einnig gert ráð fyrir 11 milljónum króna í aukna framkvæmdi við grunnskólan í Borgarnesi en á móti lækkaður framkvæmdakostnaður við gangstéttar í Borgarnesi fyrir sömu fjárhæð. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið 4. Þar ætlum við að fjalla innkaupareglur Borgarbyggðar og er liðurinn númer 2012-005 en þarna eru lagðar fram breyttar reglur, innkaupareglur sveitarfélagsins og er afgreiðsla frá 594. fundi byggðarráðs Borgarbyggðar.
og ég gef orðið laust. Þórdís, við biðjum orðið, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórnarfulltrúar, bara til þess að útskýra hvaða breytingar þessar breytingar hafa í för með sér eða hvers vegna þessar breytingar koma til. Þá er að ræða breytingar á fjárhæðum bara í samræmi við lög, uppruknaðar fjárhæðir í samræmi við lög. En það er ekki verið að breyta neinu nema þá fjárhæðum þar sem þær hækka þá þær viðmiðunar fjárhæðir sem við notum við hvenær skuli fara í útboð eða verðfyrirspurnir og annað. Takk fyrir þetta, Þórdís. Orðið laust. Það er enginn sem kveður sér hljóðs. Þá liggur fyrir eftirfarandi bókun, sveitarstjórn samþykki framlagar innkaupareglu sveitarfélagsins og biður þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið 5, losunarbókhald og loftslagsstefna og er hann númer 2103-083. Það er að ræða afgreiðslu frá 33. fundi umhverfis- og landbúnaðarnefndar, þar sem nefndin samþykkir loftslagsstefnu og aðgerðaráætlun Borgarbyggðar fyrir sitt leyti og vísar þeirri ákvörðun til sveitarstjórnar til staðfestingar. Og forseti gefur orðið laust. Halldóra Lóa, gjörðu svo vel. Forseti. Mér langar að fagna því að hér leggjum við fram fyrstu loftslagsstefnu Borgarbyggðar sem tekur til alls reksturs sveitarfélagsins. Hérna erum við að leggja fram í rauninni loftslagsstefnu sem lítur að rekstrinum og í henni er lögð áhersla á landnotkun, samgöngur, úrgangsmál, orkunotkun og vitundavakningu á þessum málum. Hún hefur verið lögð fyrir til kynningar og þar gafst nefndum og ráðum einnig tækifæri á að koma með athugasemdir og úrbætur í öllum nefndum sveitarfélagsins og ráðum, þannig að þetta er búið að fá þó nokkuð mikla athygli í nefndum sveitarfélagsins og aðkomu sem flestra. Mér finnst þetta mikið fagnaðarefni þar sem við erum að leggja af stað í ákveðna vegferð það að sveitarfélagið verði kolefnishlutlaust árið 2040 og við ákváðum að stíga í rauninni ekki stærri skref að þessu sinni en ég hvet komandi sveitarstjórn til þess að kynna sér þetta plagg vel að ég held að það sé alveg hægt að gera enn og betur heldur en við leggjum hér fram í dag. En þetta er gríðarlega mikilvægt skref í þessari vegferð okkar. Það er þessi stefnan að setja upp svona mæliborð þar sem hægt er að fylgjast með losuninni og það mun gera það verkum að það verður hægt að fylgjast með betur hvernig þessi vegferð gengur og hvernig ákveðnar stofnanir hvernig þær að taka á þessum málum. Þannig að ég ætla bara að leyfa mér að fagna þessu. Þetta er búið að vera í vinnslu hjá okkur núna í þó nokkurn tíma og virkilega gott að geta klárað þetta hérna og lagt þetta fram. Takk. Takk fyrir það, Halldóra Lóa, og ég tek bara heilshugar undir með þér. Þetta er mjög góð vinna og gott að þessi bolti sé komin á stað. En orðið er laust. Það eru ekki fleiri sem kveða sér hljóðs. Það liggur fyrir eftirfarandi bókun, sveitarstjórn samþykki framlagða loftslagsstefnu aðgerðaráætlun Borgarbyggðar og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að dagskrárlið 6, ljósleiðar í Borgarbyggð, framkvæmdir og liðurinn númer 20.118. Þar erum að ræða afgreiðslu frá fundi númer 595 í byggðarráði Borgarbyggðar. Og þar samþykkir ráðið að ganga til samninga á þeim grundvelli sem lagður hefur verið fram í drögum að samkomulagi og felur sveitarstjóra að ljúka samningsgerð á þessum grundvelli. En þetta er samningur við Heflun EHF og SH Leiðara vegna verkefnisins ljósleiðar í Borgarbyggðar og er hann dagsettur 7. maí 2022. Orðið er laust.
En bara svona til þess að útskýra þetta kannski aðeins nánar að þá þetta bara varðandi ákveðin svona uppgjörsmál sem tengjast verkinu sem þeir sjáum að framkvæma fyrir okkur. Það er enginn sem kveður sér ljós. Þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlagt samkomulag við Heflun EHF og SH Leiðarans EHF vegna verksins ljósleiðari Borgarbyggðar dagsett 7. maí 2022. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá eru komin að dagskrárlið 7. Hann ber heiti starfshópur kjör og starfsskilyrði sveitarstjórnarmanna og númer 22.032.50. Það að ræða afgreiðslu frá fundi byggðarráðs Borgarbyggðar númer 596, þar sem að ráðið fól sveitarstjórn að skipa starfshóp í samræmi við 47. grein samþykkt stjórn Borgarbyggðar og samþykkja framlagt erindisbréf og skipa Halldóru Lóu Þorvaldsdóttur, Magnús Smára Snorrason og Orra Jónsson í starfshópinn og að hann skuli skila tillögum til afgreiðslu á sveitarstjórnarfundi og fer þetta allt fram hér í dag, bæði yfirfærsla, bæði samþykkt á erindisbréfi, skipun í hópinn og raunverulega sú vinna sem þeir hafa skilað síðan að síðan að hópurinn var tilnefndur inn í byggðarráði. En það spurning hvort að ég gef ekki bara orðið laust núna og kannski þeir sem sitja í hópnum. Magnús Smári, byrja á að fara aðeins yfir málið og svo tökum við bókanir og formlegheitin fyrir þegar það búið. Gjör svo vel, Maggi. Takk fyrir það, forseti, ágæta sveitarstjórn. Þessum litla hópi var sem sagt falið að fara yfir sem sagt starfskjör og skilyrði sveitarstjórnarfulltrúa og kom með tillögu að breytingum. Kannski fyrst að nefna að sem sagt nefndi þess að hópurinn fær erindisbréf sem að hljóðar þetta og það var lögð áhersla á að í hópnum væri fólk sem væri ekki á leiðinni í svona sveitarstjórnarstörfin. Þannig að það var fyrst svona kannski haft í huga, en það erum við kannski svolítið sérstakri stöðu hér alltaf að svona þurfa að fjalla okkar eigin kjör sem kannski svo eitthvað sem þarf að taka umræðum á öðrum vettvangi. En það alveg klárt að við fengum til svona sem gögn inn í þetta viðmiðunar töflu frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga þar sem verið að taka saman og bera saman kjör sveitarstjórnarfulltrúa og við höfðum sem sagt svona til viðmiðunar þau kjör sem eru nú þegar. Kannski fyrst að nefna það að í raun sem sagt voru og eru kjör sveitarstjórnarfólks í Borgarbyggð fyrir neðan neðri mörk þessarar viðmiðunartöflu og það töluvert. Það líka allt til að rifja það upp að á sínum tíma, ég ekki alveg hvað mörg ár síðan, en það á síðasta kjörtímabili þegar að sem sagt var hækkun á þingvarakaupi sem tenging við launin fyrir störf í sveitarstjórn, að þá ákvað þáverandi sveitarstjórn að taka ekki inn þá hækkun sem að skekkti þessa mynd enn frekar. Við vitum líka að það hefur verið töluverð umræða kjör og starfsskilyrði sveitarstjórnarfólks og kom út ágætis skýrsla þar sem var fjallað það og þar auðvitað klárt að það svona bent á það að bæði þarf að huga að starfsskilyrðum öðrum heldur en launum en auðvitað held ég að öllum sé ljóst að laun þurfa að nálgast það að fólk geti sinnt þessu sem einhvers konar starfi. Það sem nefndin eða þessi starfshópur leggur til hér í rauninni bara að fara í þessi neðri mörk viðmiðunar töflu Sambands íslenskra sveitarfélaga þar sem það svona þó nokkur áfangi, bætir kjörin töluvert en í raun þyrfti að halda áfram á þessari vegferð og taka þetta reglulega upp
og máta inn í til þess að hægt sé að nálgast þetta sem við erum að tala að í það minnsta þau störf sem eru kannski svona mestu ábyrgðarstörfin þar sem oddvitar gjarnan sinna í byggðarráði og sem forsetar eða formenn og þess aftar þau séu að koma til móts við það að fólk geti stundað þetta sem vinnu. Og þannig að tillagan í rauninni þessi sem við höfum nú reyndar fjallað aðeins í tölum hérna áður að hækka launin þannig að þau verði í samræmi við lægstu sem sagt neðri mörkin í þessari viðmiðunartöflu og út af það gengur þessi tillaga en að auki sem sagt eru hér tillögur sem sagt svona til viðbótar við sem sagt þessi hreinu launakjör að þá fjallaði hópurinn aðeins það og í rauninni kannski getum við ekki sagt hvað næstu sveitarstjórn hvað hún eigi að gera en við komum svona með hugmyndir sem að gætu verið svona stutt við það að starfsskilyrðin batni enn frekar og það var verið að tala að sem sagt til dæmis að sveitarstjórnarfulltrúar og nefndarmenn fái greitt fyrir fundi og ráðstefnur sem haldnar eru í öðrum sveitarfélögum sem sveitarfélag sendir á það talað að nefndarfundir séu að öllu jafna ekki lengri en 2,5 klukkustund og það séu þá boðaðir nýir fundir ef að það stefnir í að það þurfi að fara yfir þessar 3 klukkustundir að sveitarstjórnarfulltrúar og störf þeirra að þeir verði skilgreindir sem hluti af mannauði borgarbyggðar þannig og starfsskilyrðin þeirra verði sett bara hreinlega á dagskrá byggðarráðs með reglulegu millibili þar sem hægt þá að ræða bara einfaldlega hvernig sveitarstjórnarfulltrúar gangi að sinna sínum skyldum það að segja hvort þú hafa góðan aðgang að nauðsynlegum gögnum, hvort aðbúnaður sé viðunandi, aðgangur að fræðslu sé til staðar við hæfi og þess háttar og þarna í rauninni kannski hugmyndi bara að vera að benda á að þetta starf, sveitarstjórnarfólk eru starfsmenn og þeir þurfa bara rétt eins og aðrir að komast í sitt starfsmannaviðtal og svona til þess að tryggja að þeirra aðbúnaður sé eins og bestur á kosið. En þá einnig kom þarna til umræðu að það því við vitum það nú rætt það hér og fengið meðal annars ábendingar að hluti af því sem gerir störf sveitarstjórnarfólks krefjandi séu flókin og erfið samskipti og við vitum að sé fordæma því í öðrum sveitarfélögum að sveitarstjórnir hafi sett sér svona samskiptasáttmála ræði það sín á milli með hvað hætti það getur tryggt það að samskiptin séu þannig að þau verði ekki íþyngjandi og svona skemmi fyrir en aftur þetta auðvitað bara hugmynd við getum ekki skikkað næstu sveitarstjórn til að setja sér samskiptasáttmála en við höfum rætt þessa hluti einhverja leiðir til þess að svona að reyna að draga úr neikvæðum áhrifum af slæmum samskiptum og svo talað bara svona búnað eins og tölvur að sveitarstjórnarfólki standi til boða að fá tölvur í sína vinnu. Þetta svona í grófum dráttum sem sagt tillagan en það eru töflur hérna inn í minnisblaðinu og gögnunum sem fylgja við erum sem sagt að tala að í þessum neðri mörkum þá sveitarstjórnarfólk komið með 14,82% af þingfararkaupinu sem eru 190.000 á mánuði bara svona til þess að nefna einhverja tölur en ég hveti ykkur til þess að kynna þetta og vonandi samþykkja þar sem þetta svona að mínu viti skref í rétta átt. Takk fyrir þetta, Magnús Smári. Orðið er laust. Já, allengur hver sér hljós. Nei, það er bara útrætt. Þá skal forseti bara lesa bókunina í heild sinni.
Sveitarstjórn samþykkir framlagt erindisbréf og skipar Halldóru Lóu Þorvaldsdóttur, Magnús Smára Snorrason og Orra Jónsson í starfshópinn. Hún kannski biðja sveitarstjórn að samþykkja þetta svona í upphafi áður en að restur af bókuninni kemur. Þannig að vinsamlega skilja á merki. Það samþykkt. Og á fundi sveitarstjórnar leggur starfshópurinn til að starfskjör sveitarstjórnarfulltrúa og nefndarmanna verði eftirfarandi. Sveitarstjórnarmenn 190.498 krónur á mánuði, forseti sveitarstjórnar 312.961 krónur á mánuði, varamenn í sveitarstjórn 47.624 krónur á fund, formaður byggðarráðs 312.961 krónur á mánuði, byggðarráðsmenn 265.336.000 krónur á mánuði, áheyrnarfulltrúi í byggðarráði 190.000 krónur, 498 krónur á mánuði, varamenn í byggðarráði 47.624 krónur á fund, formaður fastanefndar 23.812 krónur á fund, aðrir fastanefndamenn 23.812 krónur á fund, formaður vinnuhóps eða annarra nefnda 20.410 krónur á fund, aðrir í vinnuhóp eða öðrum nefndum 13.607 krónur á fund. Formaður fastanefndar 23.812 krónur á mánuði. Það var allt komið. Sveitarstjórnarfulltrúar og nefndarmenn fá greitt fyrir þá fundi og ráðstefnur sem haldnir eru í öðrum sveitarfélögum en sveitarfélagið sendir þá á og greiðslan skal samsvara greiðslu fyrir setu á einu fundi fastanefndar. Miða skuli við að nefndarfundir séu alla jafna ekki lengri en 2,5 klukkustund. Fari fundur fram yfir 3 klukkustundir skal boða til annars fundar eða málum fresta til næsta fundar nefndarinnar. Sveitarstjórnarfulltrúar verði skilgreindir sem hluti af mannauði Borgarbyggðar, að starfsskilyrði þeirra verði sett á dagskrá, byggðarráðs með reglulegu millibili og það rætt hvernig sveitarstjórnarfulltrúum gangi að sinna sínum skildum, hvort þau hafi góðan aðgang á nauðsynlegum gögnum, aðbúnaður sé viðunandi, aðgangur á fræðslu við hæfi sé til staðar og þess háttar og forseti sveitarstjórnar ber ábyrgð á þessum þætti. Starfshópurinn leggur til að í upphafi hvers kjörtímabils sveitarstjórnar skuli sveitarstjórnarfulltrúar og nefndarmenn setja sér samskiptasáttmála. Sveitarstjórnarfulltrúar hafa rétt á að fá tölvu á vegum sveitarfélagsins í upphafi kjörtímabils til afnota í störf á vegum sveitarfélagsins. Framlagðar tillögur leiða til þess að kostnaður við sveitarstjórn og nefndir sveitarfélagsins eykst á ársgrundvelli miðað við fjárhagsáætlun 2022 þá er kostnaðaraukinn eftirfarandi. Kostnaður við nefndir á ári krónur 12.093.022 krónur, tölvukaup fyrsta ár nýkjörinnar sveitarstjórnar 1.200.000 krónur, annar mannauðskostnaður á ári 110.000 krónur. Sveitarstjórn samþykkir að vísa þessum kostnaði til viðauka sem samþykktur er á fundinum. Áður en bókunin og efni hennar er borin upp til samþykktar þá ætla ég að gefa fulltrúum eitt tækifæri viðbót ef einhver vill tjá sig eitthvað þessar tillögur. Já, bara Finnbogi og forseti og sveitarstjórn bara að spyrja, ég misti kannski af því í kynningunni, hvernig verður þetta uppfært á milli ára? Takk fyrir þessa spurningu, Finnbogi. Mér skilst að þetta uppfærist bara sem hlutfall af þingfararkaupi. Þannig að ef það breytist frá ári til árs þá breytist krónutalan líka með tilliti til hlutfalla. Guðveig, þau beðum orðið, gjörðu svo vel. Já, forseti og fundamenn, ég þakka þessum vinnuhóp fyrir snögga hraða vinnu. Það sem að er kannski svona kúnstugt við þetta allt saman er það að sveitarstjórnarfulltrúar þurfa sjálfir að ákveða kjör sín og það hefur náttúrulega verið rætt það að það er ekki einfalt mál og oft
vill að vera þannig að þegar að vinna við fjárhagsáætlun hefst og mögulega þarf að hagræða á einhverjum stöðum og slíkt, að þá þetta oft umræða sem kemur fyrst upp og sveitarstjórnarfulltrúar kannski fljótir að lúta í lægra haldi við þeirri umræðu og lækka kjör sín, en það gríðarlega mikilvægt til þess að við fáum fólk til starfa í sveitarstjórnum. Sveitarstjórnarstigið mjög mikilvægt og við erum með mjög mikilvægt hlutverk í sveitarfélaginu. Það eru stór verkefni á herðum sveitarstjórnarfulltrúa og því mjög brýnt að fá gott fólk inn í þetta sem getur gefið sér tíma til þess að sinna þessum efnum. Og þá meina ég að það hafi tíma til þess að undirbúa sig fyrir fundi og koma vel undirbúið. Ég gæti svo sem rætt þessi mál í langan tíma, en ég ætla ekki að lengja fundina því að mér langar líka að komast á annan fund sem hérna klukkan 5. Það sé kannski draumsýn, en ég tel mjög mikilvægt að ný sveitarstjórn setji sér samskiptasáttmála og sem fyrirmynd af til dæmis sem þau gerðu á Akureyri, sem skiptir gríðarlega miklu máli, sem lítur að því sem við mættum kalla starfsskilyrði, og eitt af því í rauninni bara sem viðkemur bara tímastjórnun og hvernig að verja tíma sínum sem best, og Akureyringar settu með sér samskipta og siðareglur bara hvað varðar undirbúning funda, að sveitarstjórnarfulltrúar komi ávallt vel undirbúnir á fund og séu búin að lesa öll gögn, að menn séu mættir á réttum tíma og svo framvegis. Þetta skiptir bara gríðarlega miklu máli, sérstaklega þegar við erum að tala lengd funda og slíkt. Annað sem ég held að sé líka gott að sveitarstjórnarfulltrúar tali sín á milli, það hvað varðar samskipti út á við á samfélagsmiðlum eða slíkt, af því að við kvörtum oft yfir óvæginu umræðu á samfélagsmiðlum og ég hef svo sem nefnt það áður að þá verðum við líka að líta í eigin barm hvernig samskiptin okkar á milli, því þau geta aldrei orðið betri heldur en okkar samskipti. En það að mörgu að hyggja í þessum efnum, en ég bara fagna því að við séum að stíga ákveðið skref. Auðvitað það þannig að til að þessa hóps hún miðar að lægri mörkum og lægri mörkum sem eru kannski, þú veist, það má alveg deilum það hvort að þau séu á lág eða slíkt, en ég ætla ekki að taka þá umræðu í dag korter í kosningar. En ég bara fagna því að við séum að stíga skref og vona að við munum allavega leggja okkar að mörkum hér í Borgarbyggð til þess að gera sveitarstjórnarstarfið eftirsóknarvert, og með því að gera það eftirsóknarvert þá fáum við fleira fólk að og við fáum má segja kannski meiri þverskurð fólks úr samfélaginu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Guðveig. Eru fleiri sem vilja kveða sér ljós? Þórdís, gjör svo vel. Forseti, sveitarstjórnarfulltrúar, mig langar að taka undir með Guðveigu varðandi þá aðstöðu sem sveitarstjórnarfulltrúar eru settir í með því að ákveða launin sín sjálf. Þetta ótrúlega sérstakt og þessi viðmiðunartafla frá sambandinu, hún líka bara ákveðnum takmörkunum háð. Það bara að tala hver eiga að vera eða hver viðmiðunartafla launa sveitarstjórnarfulltrúa sem eru ekki með neinu álagi, hvorki fyrir nefndasetu né formennsku eða annað slíkt. Og þetta þarna á bilinu 190.000 til 240.000 ef ég man rétt. Það væri mjög gott ef að samband íslenska sveitarfélaga gæti gefið út bara viðmið sem eru bara í rauninni eins og reglur. Og ef við gætum þrýst í rauninni á það að það sé bara kjara nefnd sveitarstjórnarfólks, af því að þetta er erfið aðstæða að setja fólk í. Auðvitað eru mismunandi verkefni sem að sveitarstjórnarfulltrúar eru í eftir því í hvaða sveitarfélög eru sveitarstjórnarmenn, en ég held að þetta sé eitt af því sem við þurfum að taka samtal við samband íslenskra sveitarfélaga.
Takk fyrir þetta, Þórdís. Eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir þessum lið? Svo virðist ekki vera. Þá vísa ég til fyrir bókunar og bið þá fulltrúa sem samþykkja hana og efni hennar vinsamlegast að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að lið 8, umsagna leita vegna nýs lyfsöluleyfis og liðurinn númer 22.05.015. Þar að ræða afgreiðslu byggðarráðs Borgarbyggðar frá fundi númer 596 og þar er vísað til þess að íbúar Borgarbyggðar séu tæplega 3.900 talsins. Hér sé mikið dulin búseta, sérstaklega helgar og sumrin vegna fjölda sumarhúsa á þjónustusvæðum Borgarbyggðar og hún einnig liggur Borgarnesi fjölfarinn þjóðveg stutt frá höfuðborgarsvæðinu og ein lyfjabúð í Borgarbyggð stutt á milli hennar og staðsetningar áætlana lyfjabúðar en byggðar leggst ekki gegn veitingu leyfisins gegn leyfis lyfjastofnunar til umsækjenda nýtt lyfsöluleyfi og kemur sú ákvörðun eða afstaða raunverulega hérna inn til sveitarstjórnar til samþykktar og forseti gefur orðið laust. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, þá liggur fyrir eftirfarandi bókun, sveitarstjórn staðfestir afgreiðslu byggðarráðs og leggst ekki gegn umsóknum nýtt lyfsöluleyfi. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja vinsamlegast að gefa merki og það er samþykkt samhljóða. Undir lið 9 fjöllum við tilboð í Landskika að Búrfelli og liðurinn númer 22.03.134 og er að ræða afgreiðslu frá fundi byggðarráðs Borgarbyggðar númer 596. Þar leggur byggðarráð til við sveitarstjórn að samþykkja framlagt tilboð Sölva Más Hjaltasonar á 50% hlut Borgarbyggðar í landinu Búrfell Fjalllendi í Hálsasveit, 311 Borgarbyggð. Landið er í óskiptri sameign, nákvæm landstær liggur ekki fyrir en er talin vera 2411 hektarar samkvæmt stofnskjali, er landið hins vegar mælt í fasteignaskrá sem rúmir 2627 hektarar. Tilboðsgjafi er meðvitaður framangreint. Forseti bendir á að það er líklega rangt póstnúmer, þetta sé póstnúmer 320, þannig að við samþykkjum þetta þá bara með þeim fyrirvara að það verði leiðrétt. En að öðru leyti er orðið laust. Guðveig, gjörðu svo vel. Já, forseti og fundamenn, ég bara velti fyrir mér svona eftir ábendingar varðandi þetta að þarna kemur tilboð í hluta af landi sem er nokkuð stórt, 2600 hektarar. Hefði kannski verið eðlilegra bara svona að ef að sveitarfélagið ætlaði að selja eitthvað hlut af landi að þá að við myndum auglýsa það og fá þá frekari tilboð í landið. Takk. Takk fyrir þetta, Guðveig. Finnbogi hefur beðið orðið. Forseti og sveitarstjórn, já, það er spurningum þetta sem Guðveig nefndi og líka hitt að hér er ástæðan fyrir því að selja þetta. Ég skal viðurkenna það, ég er kannski ekki alveg 100% kunnugur þarna á þessu svæði. En já, hver er ástæðan fyrir því að við ætlum að selja þetta og það við öðru lagi hvað verðið verið að tala. Hlýtur það ekki þurfa að koma fram ef að sveitarstjórn á að afgreiða svona tillögu. Takk fyrir þetta, Finnbogi. Halldóra Lóa, við biðjum orðið. Forseti. Ástæðan fyrir því að við fórum að skoða að selja þennan Landskika var að það barst tilboð þetta land og í kjölfari var ákveðið að auglýsa landið og eftir að landið var auglýst að bárust 3 tilboð. Eitt tilboð var hærra en hinn,
sem við erum hér með til umfjöllunar í dag. Landið liggur upp í Öxlina og að mestu leyti yfir 200 metra í yfir 200 metra hæð. Mikið mýrlendi og eins og staðan í dag að þá mun þetta land nýtast sveitarfélaginu afskaplega takmarkað. Við erum skylduð til að smala landið til móts við eigendur og sinna því eins og bara landeigendum skylt að gera. Það að ég allavega sé ekki mikil not fyrir þetta land fyrir sveitarfélagið. Þannig að þegar áhugi kviknaði á þessu landi þá fannst okkur eðlilegast að auglýsa það eins og okkur ber að gera. Og það afrakstur þess þessi 3 tilboð sem við fengum og hæsta tilboðið við opnaði hérna vitlaust skjal. Eru þið nokkuð að flýta ykkur eða? Já, verðið þess að 5,5 milljón hæsta tilboð. Takk. Takk fyrir þetta, Halldóra. Davíð hefur beðið um orðið, gjör svo vel. Forseti, ágæta sveitarstjórn, ég ætla að taka það fram að ég leggst ekki gegn þessari sölu en það eru svona ákveðnir annmarkar á þessu sem að mér finnst svona þurfa að gæta þegar við erum að tala sölu á landi í sameign eða óskiptri sameign. Sko, fyrsta lagi hefði mér fundist eðlilegra að fá þá hreint að mæla át landið hvort það væri raunverulega 2411 hektarar eða 2627. Það munar þarna ríflega 200 hekturum, það er drjúgt land. Og einnig langar mig að spyrja, var meðeiganda að landinu boðinn forkaupsréttur eða þá boðið að skipta sameigninni áður en að kemur til sölu? Takk. Takk fyrir þetta, Davíð. Halldóra Lóa hefur gefið merkjum að bregðast við þessu. Já, forseti, þetta allt gert í samtali og samstarfi við meðeiganda landsins. Hann hefur ekki áhuga á því að stækka við sig eða kaupa landið sem ræðir og hlynntur þessari sölu. Takk. Takk fyrir þetta, Halldóra. Orðið er laust. Finnbogi, gjör svo vel. Já, forseti og sveitarstjórn. Ég aðeins að velta þessu fyrir mér ennþá og verðið 5,5 milljón. Það ekki hátt verð. Það getur skapað ákveðin vandamál fyrir sveitarfélagið að vera að selja land sem þetta sko. Varðandi staðsetningu, þá ég veit ekki nákvæmlega, ég veit hvað þetta á nettinu, getum við sagt. En þetta upp í fjöllum, 200 metrar á hærri, með sjávarmál. Þannig að mér finnst þetta mikil spurning að ganga þessa leið. Takk. Takk fyrir þetta, Finnbogi. Eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs?
Þórdís, við biðjum orðið. Já, forseti, sveitarstjórnarfulltrúar fengum fasteignasala til að skoða þetta í rauninni bara með okkur, hvernig væri best að fara með þetta verkefni og var ákveðið að selja, auglýsa landi til sölu varðandi hvað það hefði verið hægt að láta verðmeta eða skipta upp, en þá hefði verið ákveðin kostnaður eða töluverður kostnaður falinn í því. Allan á þessum þarna tímapunkti var ekki talin vera svona ástæða til þess að fara í þann kostnað, en þetta er auðvitað bara til umræðu og hægt að taka þá ákvörðun sem að vilji er til hér hjá sveitarstjórn í dag með tilboðið og afgreiðslu þess. Orðið er laust. Afturvarandi þennan lið. Davíð hefur beðið orðið. Já, forseti ágæta sveitarstjórn. Ég velti því fyrir mér hvort að það væri heppilegt að fresta afgreiðslu þessa liðar og taka hann til umræðu á ný inn í byggðarráði og ætla að koma með þá tillögu. Það sem ég velti fyrir mér er bæði verðið á landinu, þetta er ekki hátt verð og ég geri mig grein fyrir því að þetta er yfir 200 metrum yfir sjávarmáli en þessu landi fylgja jafnframt vatnsréttindi og það eru svona ýmsir hlutir sem þarf að huga að og ég held að það sé óábyrgt að ganga frá sölunni á þess að fjalla betur um það af því að það eru vafaatriði í þessu. Takk. Takk fyrir þetta, Davíð. Forseti gefur orðið laust. Afturvarandi þennan lið. Svo ef enginn vill kveða sér frekar hljóðs að þá ætla forseti að bera upp tillögu Davíðs varðandi afgreiðslu á þessum lið. Halldóra Lóa hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, gerum við grein fyrir því og við höfum svo sem gert okkur grein fyrir því frá upphafi að þetta er ekki hátt verð fyrir þetta land. Þetta er samt mun hærra tilboð heldur en við höfum áður fengið fyrir landið. Þetta er svo sem ekkert, það hastar ekkert í þessu máli, það er alls ekki þannig. En það er náttúrulega vont að því þetta máli búið að liggja fyrir í nokkuð tíma og búið að fá umræði í 2-3 ganginn í byggðarráði að þá er rosalega mikilvægt að við tökum þessu umræðu á fyrri stigum inn í nefndum sveitarfélagsins. Að við látum málin ekki fara svona langt að við höfum athugasemdir. Þannig mér langar bara að koma því framfæri af því að það hafa ekki komið athugasemdir við þetta, ekki við tilboðin, ekki við söluna, ekki við að við færum út í það að selja landið á þessum forsendum. Þannig að mér finnst þetta í rauninni, við þurfum að passa okkur í vinnubröðunum. En ég mun ekki setja mig á móti því að þetta verði tekið fyrir aftur. En mér langar samt að segja þetta hérna. Takk. Takk fyrir þetta, Halldóra. Orðið er laust. Það eru ekki fleiri sem kveða sér hljóðs og ætla ég þá að biðja þá fulltrúa sem að samþykkja það að málinu verði vísa aftur inn í byggðarráð til frekari umræðu áður en að vera afgreitt hér, vinsamlegast að gefa merki. Það eru 6 fulltrúar sem að samþykkja tillöguna, þeir sem eru á móti. Það er enginn og 1 fulltrúi sem situr hjá. Já. 6 með og 1 situr hjá. Já. Við erum 8. Já, þá eru það 7 sem að kusu með og 1 sem situr hjá. Er það ekki skýrt? 6 sem kusu með, enginn á móti og 1 sem situr hjá.
Engin á móti. Já, 7 sem samþykkja. Þetta svona síðasti fundurinn hafa pínu kvöldgalsi í liðinu, það bara svolítið svo leiðis. Já, það fært rétt til bókar og það sem skiptir máli. Og þá vindum við okkur í næsta mál. Það breyting og aðalskipulagi borgarbyggðar, lóðir, spildur og jarðarpartar og máli númer 2110-178. Þar að ræða afgreiðslu 38. fundar skipulags- og bygginganefndar. Þar leggur nefndin til við sveitastjórnar samþykki ofangreinda lýsingu til auglýsingar, breytingu aðalskipulagi borgarbyggðar 2010-22, landbúnaðarkafli, skilmálabreytingar, dagsett apríl 2022 og málsmeðferð var í samræmi við 1. málsgrein 30. greinar skipulagslaga nr. 123/2010 og forseti gefur orðið laust. Guðmundur Freyr hefur beðið orðið, gjör svo vel. Já, forseti og ágætu sveitastjórn. Mér langaði svona aðeins bara að koma inn á það hvers vegna við erum að fara í þessa breytingu núna. Við höfum verið að reka okkur á að fólk sem vill byggja sér íbúðarhús á lögbýlum hefur ekki getað, sú uppbygging hefur ekki í rauninni verið heimil samkvæmt aðalskipulagi og það eiginlega bagalegt að aðalskipulagi sé þannig að það komi í veg fyrir að fólk sem vil búa í dreifbýlinu að það geti það bara ekki vegna þess að aðalskipulagi segir að svona sú starfsemi til dæmis sem ætti að stunda á þeirri jörð sé ekki landbúnaðar til dæmis. Ég ætla bara að nefna dæmi, það kemur til dæmis fram í aðalskipulaginu að minniháttar svona verktaka business er leyfilegur en ég geti ekki opnað dúnhreinsun vegna þess að það ekki beinn landbúnaður. En þessi lýsing er svona kannski heldur opin og þar lendir kannski ákveðin áskorun fyrir skipulagshönnið að koma með tillögu en það verður forvitnilegt að sjá bara hvernig tillaga þessi muni líta út. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Orðið laust. Það enginn sem kveður sér hljóðs, liggur það fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykki framlaga lýsingu til auglýsingar, breytingu aðalskipulagi borgarbyggðar 2010-22, landbúnaðarkafli, skilmálabreytingar dagsett í apríl 2022. Málsmeðferð verður samkvæmt 1. málsgrein 30. greinar skipulagslaga nr. 123/2010 og biður þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það samþykkt samhljóða. Og þá erum við komin að dagskrárlið 11, Dílartangi í Borgarnesi, tillaga deiliskipulagi og númer 20.03.217. Þar lagt til, þar leggur skipulags- og bygginganefnd til frá 38. fundi nefndarinnar að sveitarstjórn samþykki tillögu til auglýsingar fyrir Dílatanga. Málsmeðferð verður í samræmi við 41. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og kannski alveg gaman að minnast aðeins á það að í þessu skipulagi verið að gera ráð fyrir lóðum fyrir ansi margar íbúðir á þessu svæði og töluverð uppbygging sem að mun eiga sér stað hérna bara við Brákarhlíð og Borgarbrautina. En orðið laust, það Magnús Mári, gjörðu svo vel. Ég ætla nú að takk forseti og ágæta sveitastjórn. Ég ætla nú að byrja því að biðjast afsökunar á því að fólk kemst ekki á fund klukkan 5. Það sannilega útséð með það. En mér finnst þessi liður sem hér til umfjöllunar mikið fagnaðarefni. Við erum búin að
taka þetta svona nokkur sinnum til umfjöllunar, þetta skipulag, þetta mjög spennandi skipulag og það stundum okkur legið á hálsi hafa ekki verið nú duglega að skipulegja svæði en þetta, það hefur verið svona ákveðnum mannkvæmum bundið að klára þetta og það er mjög gott að sjá þetta gerast og það er eins og forseti benti á, eru þarna þó nokkrar lóðir og þannig að hérna, já, ég heldur bara svona vekja, ítreka þetta og vekja athygli á því að þetta er mjög jákvætt og verður spennandi að sjá hvað getur komið út úr þessu í uppbyggingu, þéttingu byggðar, fallegt og skemmtilegt svæði, þannig að hérna, nú verður gaman að fylgjast með af hliðarlínunni og fellur vel að hérna, kosningalóðorðum flestra hérna, að það verði stórfelld uppbygging framöndan en það er þá að geta benda á það að þetta er eitthvað sem hefur verið lengi byggir og hérna, hefur verið vandað til verka í þessu. Takk. Takk fyrir þetta, Maggi. Og kannski aðeins til að bæta við að þetta með tilkomi þessara íbúða að þá mun koma töluverð hreyfing á bara húsnæðismarkaðin hérna í Borgarnesi að það standa vonir til þess. En eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs? Nei, svo virðist ekki vera. Þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlaga tillögu til auglýsinga vegna deiliskipulags við Dílatanga. Málsmeðferð verður samkvæmt 41. grein skipulagslaga frá nr. 123 frá 2010. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhliða. Þá erum við komin að lið 12, samstarf uppbyggingu íbúðarhúsnæðis í Bjargslandi og liður nr. 1912-083. Þar að ræða afgreiðslu 38. fundar skipulags- og byggingarnefndar þar sem nefndin liggur til við sveitarstjórn að samþykkja fyrirliggjandi tillögu að breytinga deiliskipulagi í Bjargslandi 2, svæði 1, Borgarnesi frá árinu 2006 með síðari breytingum til auglýsingar. Lagður er fram uppdráttur dagsettur 12. apríl 2022 og málsmeðferð í samræmi við skipulagslög nr. 123 frá 2010. Orðið er laust. Guðmundur Freyr, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta sveitarstjórn. Þarna langaði mig að svona aðeins að tíunda bara hver breytingin er. Þetta er auðvitað þessi svæði sem er í uppbyggingafasa núna og eftir ábendingu þá voru ákveðið að fara í breytingu á þessu deiliskipulagi og taka út eina götu og gera í raun 2 botlanga út frá stofngötu og leið með þessari breytingu þá er verið að snúa húsum og gera í raun umhverfi húsanna vistlegra gagnvart sól og vindum og það er bara vel. Takk. Takk fyrir þetta. Eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir þessu lið? Þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlaga breytingu á deiliskipulagi í Bjargslandi 2, svæði 1 í Borgarnesi frá árinu 2006 með síðari breytingum til auglýsingar. Málsmeðferð verður samkvæmt 41. grein skipulagslaga. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja vinsamlegast að gefa merki. Hún er samþykkt samhliða. Þá eru komin að dagskrállið 13, Seláshverfi í landi Ánabrekku, deiliskipulagsbreyting og nr. 1409/019. Þar er líka að ræða afgreiðslu frá 38. fundi skipulags- og byggingarnefndar þar sem nefndin leggur til við sveitarstjórn að samþykkja fyrirliggjandi tillögu samkvæmt 42. grein skipulagslaga með þeim breytingum sem gerðar voru með tilliti til umsagna og athugasemda sem bárust á kynningatíma en breyta ekki auglýstri tillögu í grundvallaratriðum. Og orðið er laust. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlaga tillögu til breytingar á deiliskipulagi í Seláshverfi í landi Ánabrekku samkvæmt 42. grein skipulagslaga með þeim breytingum sem gerðar voru með tilliti til umsagna og athugasemda sem bárust á kynningatíma breyta ekki auglýstri tillögu í grundvallaratriðum. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhliða. Og við erum komin á dagskrárlið 14. Hótel Varmaland fyrirhuguð uppbygging og hann er nr. 2108/070.
Þar leggur skipulags- og byggingarnefnd til við sveitarstjórn að samþykkja tillögu að breytingu á deiliskipulagi íbúðabyggðar á Varmalandi með síðari breytingum til auglýsingar að teknu tilliti til athugasemda skipulagsfulltrúa. Með því lagður fram uppdráttur dagsettur 2. maí 2022 og málsmeðferð var samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123 frá 2010. Og orðið laust. Það engin sem kveður sér hljóðs, þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir framlaga tillögu að breytingu á deiliskipulagi íbúðabyggðar á Varmalandi með síðari breytingum að teknu tilliti til athugasemda skipulagsfulltrúa. Málsmeðferð verður samkvæmt 41. grein skipulagslaga. Og þeir fulltrúar sem samþykkja vinsamlegast gefa merki. Og það samþykkt samhliða. Þá erum við komin að dagskrárlið 15, Miðháls 24, landnúmer 187565, breyting á deiliskipulagi og liðurinn er númer 2203-252. Það líka að ræða afgreiðslu 38. fundar skipulags- og byggingarnefndar þar sem nefndin leggur til við sveitarstjórn að grenndarkynnt verði óveruleg breyting á deiliskipulagi í samræmi við 2. málsgrein 43. og 4. greinar skipulagslaga fyrir landeigendum, Ánabrekku og lóðarhöfum að Miðháls 19, 21 og 26. Og orðið laust. Það engin sem kveður sér hljóðs, það liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að grenndarkynna óverulega breyting á deiliskipulagi við Miðháls 24 samkvæmt 2. málsgrein 43. og 44. greinar skipulagslaga fyrir landeigendum, Ánabrekku og lóðarhöfum að Miðháls 19, 21 og 26. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það samþykkt samhliða. Þá er dagskrárliður 16, Skógarvegur 3, umsókn byggingaráform og byggingarleyfi og liðurinn númer 2202-011. Þar leggur skipulags- og byggingarnefnd til við sveitarstjórn að grenndarkynna byggingarleyfi fyrir nágrönnum og hagsmunaaðilum í samræmi við 2. málsgrein 43. og 4. greinar skipulagslaga nr. 123 frá 2010 og að kynnt verði fyrir landeigendum Galtarholt 1. Aðeins að aðtá 1 hérna. Já, að kynnt verði fyrir landeigendum Galtarholts 1 og lóðareigendum Skógarvegar 1, 4, 5, 6, 8, 10 og 12. Og orðið laust. Það engin sem kveður sér hljóðs, þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að grenndarkynna óverulega breyting á deiliskipulagi fyrir nágrönnum og hagsmunaaðilum samkvæmt 2. málsgrein 43. og 4. greinar skipulagslaga. Kynnt verði fyrir landeigendum Galtarholts 1 og lóðareigendum Skógarvegar 1, 4, 5, 6, 8, 10 og 12. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það samþykkt samhliða. Þá erum við komin að dagskrárlið 17, Ferjubakki 2 og númer 135030, landnúmer 135030, umsókn byggingaráform og byggingarleyfi og liðurinn númer 2203-023. Þar leggur skipulags- og byggingarnefnd til við sveitarstjórn að grenndarkynna byggingarleyfi fyrir nágrönnum og hagsmunaaðilum í samræmi við 44. grein skipulagslaga. Og að kynnt verði fyrir landeigendum Guðjónstúns, Ferjubakka 1, Trana, Ferjubakka 2, Miðbæ, Ferjubakka 3, Ferjubakka 3 Efstabæ, Ferjukoti 3 og Miðbæ 2. Og orðið laust. Klik. En orðið laust, ég vil kveða sér hljóðs. Þá liggur fyrir eftirfarandi bókun að sveitarstjórn samþykkir að grenndarkynna byggingarleyfi vegna Ferjubakka 2 fyrir nágrönnum og hagsmunaaðilum samkvæmt 44. greinar skipulagslaga. Að kynnt verði fyrir landeigendum Guðjónstúns, Ferjubakka 1, Trana, Ferjubakka 2, Miðbæ, Ferjubakka 3, Ferjubakka 3 Efstabæ, Ferjukoti 3 og Miðbæ 2. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það samþykkt samhliða.
Þá eru komin að dagskrárlið 18, Mávaklettur 16, umsókn byggingaráform og byggingarleyfi og sá liður númer 2111-189. Þar leggur skipulags- og byggingarnefnd til við sveitarstjórn að fela byggingarfulltrúa að samþykkja byggingaráform þar sem grenndarkynning hefur farið fram samkvæmt 44. grein skipulagslaga. Og orðið er laust. Það er enginn sem kveður sér hljóðs. Það liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að fela byggingarfulltrúa að samþykkja byggingaráform vegna Mávaklettar 16 og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhliða. Þá er það liður 19, Kjartansgata 7, landnúmer 135691, grenndarkynning framkvæmdar 2204-140 er númer liðarins. Þar leggur skipulags- og byggingarnefnd til við sveitarstjórn að samþykkja að fela skipulagsfulltrúa að gefa út framkvæmdaleyfi vegna nýs bílastæðis fyrir framan hús að Kjartansgötu 7. Malbyggun og steypu og stæði og núverandi innkeyrslu auk niðurtektar á gangstéttarkanti að undangenginni grenndarkynningu. Og ég gef orðið laust. Það er enginn sem kveður sér hljóðs. Það liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að fela skipulagsfulltrúa að gefa út framkvæmdaleyfi vegna núverandi innkeyrslu auk niðurtektar á gangstéttarkanti að undangenginni grenndarkynningu samkvæmt 44. grein skipulagslaga. Að grenndarkynnt verði fyrir lóðarhöfum Kjartansgötu 4, 5, 6 og 11. Og ég ætla að beða það fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhliða. Þá eru komin að lið 20, Kiðárbotnar 10, umsókn byggingaráform og byggingarleyfi og liðurinn númer 2203-136. Þar leggur skipulags- og byggingarnefnd til við sveitarstjórn að grenndarkynna fyrirhuga byggingarleyfi fyrir nágrönnum og hagsmunaaðilum í samræmi við 44. grein skipulagslaga. Og orðið er laust. Þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að grenndarkynna fyrirhuga byggingarleyfi að Kiðárbotn 10 fyrir nágrönnum hagsmunaaðilum samkvæmt 44. grein skipulagslaga. Kynnt verði fyrir landeiganda Húsafells 3 og lóðarhöfum Kiðárbotna 6, 14, 16, 18 og 28. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhliða. Þá eru komin að lið 21. Þar hann ber heiti Laugaland og landnúmer 134894, umsókn byggingaráform og byggingarleyfi og liðurinn númer 2204-003. Þar leggur skipulags- og byggingarnefnd til að við sveitarstjórn að grenndarkynna fyrirhuga byggingarleyfi fyrir nágrönnum og hagsmunaaðilum í samræmi við 44. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Og ég gef orðið laust. Það er enginn sem kveður sér hljóðs. Það liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að grenndarkynna fyrirhuga byggingarleyfi að Laugalandi fyrir nágrönnum og hagsmunaaðilum samkvæmt 44. grein skipulagslaga. Kynnt verður fyrir eigendum Hótel Varmalands, landeigendur Laugalandi 2, Valsholti, Furuhlíð 2 og 4, Grenihlíð 1, 3 og 5 og Arnarholtslandi. Og ég bið þá fulltrúa sem að samþykja vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhliða. Þá eru komin að dagskrárlið 22, Sólbakki athafnasvæði, breyting á deiliskipulagi og er hann númer 1903-005. Þar leggur skipulags- og byggingarnefnd til við sveitarstjórn að grenndarkynnt verði óveruleg breyting á deiliskipulagi í samræmi við 2. málsgrein 43. og 4. grein skipulagslaga fyrir eigendum og lóðarhöfum að Sólbakka 25, 27 og 28. Og orðið er laust. Það er enginn sem kveður sér hljóðs. Það liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að grenndarkynna óverulega breyting á deiliskipulagi samkvæmt 2. málsgrein 43. og 4. grein skipulagslaga fyrir eigendum og lóðarhöfum að Sólbakka 25, 27 og 28. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykkja vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhliða. Það er aldeilis mikið að skipulagsmálum í dag. Greinilega allt að gerast í Borgarbyggð. En það er liður 23. Litlu Tunguskógur, nýtt deiliskipulag og er hann númer 18-1223. En það er afgreiðsla 39. fundar skipulags- og byggingarnefndar þar sem nefndin leggur til við sveitarstjórn að samþykkja fyrirliggjandi tillögu breyting á deiliskipulagi fyrir frístundabyggðalandi Húsafells 3 til auglýsingar. Lagður var fram uppdráttur dagsettur 7. maí 2022 og aðalskipulagsbreyting gerð samhliða. Og orðið er laust. Það er enginn sem
augnablik. Við erum að taka fyrir núna lið númer 23, þar sem er breyting á deiliskipulagi, en til þess að hafa formið alveg rétt varðandi bæði deili- og aðalskipulagsbreytingu, að þá leggur forseti til að við víxlum þessum liðum. Þannig að liður 24 verður liður 23 og öfugt, þannig að við tökum aðalskipulagsbreytinguna fyrir og undan. Þannig að ég ætla að fá bara leyfi fundarins til þess að víxla þessum tveimur liðum. Bara þeir sem samþykkja, gefa merki. Það er samþykkt. Þá býðum við aðeins með að afgreiða lið 23 og vindum okkur yfir í lið 24. Litla Tunguskó, landnúmer 219075, Húsafell. Það er breyting á aðalskipulagi, landnotkun og er liðurinn númer 213130. Og þar leggur skipulags- og byggingarnefnd til að samþykkja fyrirliggjandi breyting á landnotkun 30 hektara svæðis í landi Húsafells 3 og samþykkti til auglýsingar fyrirliggjandi tillögu að breyttu aðalskipulagi sveitarfélagsins í samræmi við 1. málsgrein 31. greinar laga númer 123 frá 2010 að undangenginni athugun skipulagsstofnunar. Og orðið er laust. Guðmundur Freyr, gjör svo vel. Forseti og ágætu sveitarstjórn. Þarna er svæði að ræða það sem er lagt til að breytt verði úr frístundabyggð í íbúðabyggð í Húsafelli 3. Á þessu svæði hefur orðið gríðarleg uppbygging eins og við þekkjum á undanförnum árum og er þörf fyrir íbúðarhúsnæði orðin þó nokkur á þessu svæði. Og við sem að búum þannig upp frá, við sjáum það að ef að húsnæði kemur á leigu eða auglýst til leigu þá fara þær íbúðir og húsnæði mjög fljótt í vinnu ef við getum sagt svo. Þannig að mínum viti er þörfin það mikil að þetta sé orðin raunin að þurfi að gera. Takk fyrir þetta, Guðmundur Freyr. Eru fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir þessu lið? Nei, en þá er þetta raunverulega liður númer 23, þó hann heitir 24 á dagskráni og fyrirliggur eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykki framlega breyting á landnotkun 30 hektara svæðis í landi Húsafells 3 og samþykkti til auglýsingar fyrirliggjandi tillögu að breyttu aðalskipulagi sveitarfélagsins í samræmi við 1. málsgrein 31. greinar skipulagslaga undangenginni athugun skipulagsstofnunar. Og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Og þá vindum við okkur í lið 24. Það hefur þegar farið fram kynning á honum. Þannig að forseti gefur orðið laust. Litli Tunguskógur, nýtt deiliskipulag. Númer 18-12-123. Það er enginn sem kveður sér hljóðs. Það liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykki framlega tillögu að breyting á deiliskipulagi fyrir frístundabyggð í landi Húsafells 3 til auglýsingar. Málsmeðferð verður samkvæmt 41. grein skipulagslaga og biður þá fulltrúa sem samþykkja vinsamlegast að gefa merki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að lið 25 og það er skólastefna 2021-2025 og er sá liður númer 21-01-082. En það er að ræða afgreiðslu frá fundi fræðslunefndar Borgarbyggðar númer 209. Þar samþykkir fræðslunefnd breytingar sem fram voru komnar á skólastefnunni og skólastefnan var í kjölfari send í prófarkalestur og umbrot og til umfjöllunar hjá fræðslunefnd. Hjá sveitarstjórn afsakið og fræðslunefnd samþykkti tillöguna og að skólastefnu fyrir sitt leyti.
Einnig kom fram að ný sveitastjórn skyldi fá hana til umfjöllunar og setja upp áætlun innleiðingu. Og það var lagt fram minnisblað í lok stefnunar þar sem tekin var saman aðgerðaráætlun sem ný fræðslunefnd mun móta næsta haust. Eins leggur fræðslunefnd til að komið verða á skólaþingi á næsta skólaári til þess að halda umræðum skólastefnuna lifandi og lagt er fram í nýju skólastefnunni. Og fræðslunefnd vill í þessari bókun sinni koma á framfæri þökkum til allra sem koma að gerð stefnunar og stolt af vinnunni sem fram hefur farið og niðurstöðunni. Drög að minnisblaði tillögur skipan skólamála var einnig tekið til umræðu. Þær tillögur telur nefndin að þurfa að vinna betur áfram með fræðslunefnd áður en þær eru lagðar fram. Það þarf að kostnaðarmeta tillögur, sérstaklega ástand fasteigna og þær lagfæringar sem þyrfti að fara í á þeim næstu 10 til 20 árum. Og æskilegt að ný fræðslunefnd haldi áfram með þessar tillögur sem getur verið grunnur að heildstæðri stefnu fyrir Borgarbyggð í skólamálum. Og orðið laust. Magnús Már hefur beðið orðið. Gjör svo vel. Já, takk fyrir þetta forseti, ágæta sveitastjórn. Hér sem sagt komin fram loksins skólastefna til næstu ára. Það eins og við þekkjum, maður auðvitað gildi stefnan núverandi eða fyrrverandi til 2021. Þannig að við vorum svona, það tafðist aðeins að koma þessu í gagnið af ýmsum ástæðum sem allir þekkja orðið því miður og vel. En hér samt komin þessi stefna sem lögð fram hér og bara þá sé aðeins leiðrétt eða útskýrt að þá í rauninni hér að ræða textan, kjarnan í stefnunni en það á eftir að prófarkalesa og setja fram, setja upp og hérna á fallegan hátt í ykkur umbroti. Þetta hefur verið mjög svona metnaðarfull vinna. Við fengum til liðsokar til við okkur ráðgjafan Ingvar Sigurðsson og það var farið í mjög víðtækt samráð, talað við foreldra, talað við skólasamfélagi, talað við börn, unglinga. Þannig að hér þá komin svona tillaga sem kemur mjög til móts við þær kannski svona væntingar og kröfur sem að þetta samfélagi hefur stefnu okkar og auðvitað fræðslunefnd og sveitastjórn til næstu ára. Auðvitað því að við erum á þessum tímapunkti að samþykkja þetta, þá alveg augljóst að auðvitað getur ný sveitastjórn og ný fræðslunefnd tekið þessa stefnu upp, breyttinni eða hendinni út á hafsauga hún vill. Hins vegar kannski fræðslunefnd að leggja til að við samþykkjum þessa stefnu og að ný fræðslunefnd taki hana til umfjöllunar og kannski þá fyrst og fremst til innleiðingar, enda hafa allir og þar með talið með segja almennt í almennir íbúar, hún hefur verið í umsókn mjög lengi, var sett fram á vefinn og óskað eftir upplýsingum og ábendingum sem komur reyndar fáar til viðbótar enda hafa verið, eins og ég segi, mjög víðtækt samtal í gangi þetta. Kannski örlítið bara stefnuna, það kafli skóla án aðgreiningar, þar sem talað og fjallað þar sem við vitum og öll svona áhuga á að bæta lagt til að það sé lögð áhersla á að bæta aðgang að sérfræðiþjónustu, sérkennum, fjölskylduráðgjafum, sálfræðingum, atferlisfræðingum og talmeinafræðingum. Þetta eitthvað sem bara við verðum að horfast í augu við og reyna að koma á dagskrá og enn og aftur þar þá nýrra sveitastjórnar að finna forganginn í þessu, þróa árangursríka starfshætti, vinna sérstaklega jafnrétti allra nemenda með tilliti til kyns, uppruna, trúar, móðurmáls, fötlunar, kyngerfis, fjárhags, kynhneigðar og félagslegra stöðu, svo eitthvað sé nefnt í þessum kafla. Uppeldi, nám og kennsla svo annar kafli og
og það svona lögð áhersla á að það verði stigin stærri skref í átt að einstaklingsmiðuðu námi, aukin þáttaka og val nemenda og sjálfstæði viðfangsefnis og leiðsagnamats. Það fjallaði mitt að barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, nemendalýðræði og svona áhrif nemenda sem þurfa að hafa á sitt nám. Og þarna vitum við að við erum náttúrulega að innleiða barnvænt samfélag og erum að vinna í að vinna eftir þessu. Þetta eru bara svona nokkur atriði. Það var talað að skólar settu sér umhverfisstefnu og útinám verði, það verði aukin áhersla á það, list- og verkgreinaskipi verði og sess. Og svo mætti áfram telja, þá aðeins fjallað svona stefnur sem í gangi hjá skólunum okkar. Þær eru kannski 2 aðalega leiðtoginn í mér og uppeldi til ábyrgðar. Þá hér sérstakur kafli sem ég finnst áhugaverður sem samstarf skólana í Borgarbyggð, en við erum svo oft talað hér í þeirri einstöku stöðu að vera með öll skólastigin og mjög öfluga menntastofnanir sem að hafa starfa heilmikið saman, vilja starfa meira saman og það nefnt sérstaklega því við erum stödd hér í húsnæði Menntaskóla Borgarfjarðar. Þá það nefnt sérstaklega í þessari stefnu að nú Menntaskóli Borgarfjarðar að undirbúa breytingar á námskrá undir yfirskriftinni Menntun fyrir störf framtíðar. Þar sem verið að leggja áherslu á að efla þátt stafrænnar miðlunar, sköpunar og svokallaðra STEAM-greina, vísindatækni, nýsköpunar, lista og stærðfræði. Og þá verður áherslu á lykilhæfni og lífsleikni, það sem kallað hér innan hús lífsnám. Og svo verið að þróa í skólanum svokallað framtíðaver sem hefur nú fengið nafnið Kvika og nú þegar í bígerð, og í stefnunni hér talað að það sé mikilvægt að á næstu misserum sé tekin afstaða til þess hvað margir skólarnir í Borgarbyggð lagi sig að framtíðaráherslum Menntaskólans og hvort leita í samstarf framtíðaverið. Reyndar tók fræðslunefnd þetta til umfjöllunar og starfsmaður eða sviðsstjóri fjölskyldusviðs útbjó minnisblað sem hefur ekki komið til umfjöllunar ennþá, en ég vænti þess að það komi þá til umfjöllunar meiri sem mögulega bara í byggðaráði næst eða í síðasta lagi þegar ný sveitastjórn tekur við. En þar var fjallað möguleikana því að Borgarbyggð hefði aðkomu að þessu sem ég held að gæti verið mjög mikilvægt með einhverjum hætti. Þá hér annað sem mér finnst mjög svona skipta mig máli og að ég held okkur öllum, það umfjöllun Listaskóla Borgarfjarðar eða tónlistarskólinn verði listaskóli. Við höfum, eins og þið vitið, tekið ákveðin skref í því að svona útvíkka starfsemi tónlistarskólans og hér það svona orðað sérstaklega og þá þá áherslupunktarnir þeir að hefja tilraunir með aukna fjölbreytni í námstilboðum og sviði tónlistar með áherslu á samspil, sköpun og hljóðvinnslu, taka í notkun netlægt kerfi til þess að efla og styðja tónlistarkennsluna, auka og bæta aðgengi að henni og jafnvel fjölga tilboðum, skoða möguleikana á auknu samstarfi tónlistarskólans, síðan listaskólans við leik- og grunnskóla í Borgarbyggð, prófa hvort og hvernig megi bjóða valda leiðir og sviði listfræðslu fyrir breiðan hóp nemenda á grunni netlægs kerfis í bland við staðbundnar smiðjur og styðja og styrkja leiklistastarf barna og ungmenna með markvissum tilboðum sem hönnuð verða í samráði við virka aðila á vettvangi. Þetta svona nokkur af þessum málum úr, hér líka fjallað starfsfólkið og skólaþróun, stuðning við dæmiskennslu og fleira, samstarf heimili og skóla og skólan og nærsamfélagið, byggingarnar og svo kannski það sem skiptir máli fyrir næstu sveitastjórn, það hvernig virk skólastefna getur nýst áfram innleiðinguna á henni og svo framvegis. Það kannski stóra málið í þessu. Ég ætla líka aðeins að orða það sem við höfum verið að tala hér, drög að minnisblaði skólahald og skólaskipan. Og það auðvitað, eins og við vitum, þetta eilíðar mál við, það einfaldlega var ekki komið lengra en þetta mál á þessum tímapunkti, en
það hefur sem sagt verið að fjalla þær hugmyndir sem hafa komið fram bæði fræðslunefnd, sveitarstjórn og í þessu samráðsferli sem hefur verið í kringum gerð skólastefnunnar, hugmyndir að mögulegum útfærslum á skipan skólamála og hér byrjað í þessu minnisblaði að stilla upp þessum valkostum og það eins og við þekkjum að þú voru búin að tala að þetta eru nokkri möguleikar að við gerum ekkert, að verði óbreytt skipan og það eru listaður upp hérna kostur og gallar við það að eins verið að velta fyrir sér á unglingastigin og Kleppjárnsreykjum og Varmalandi verið sameinum á öðrum hvorum staðnum, væntanlega á Kleppjárnsreykjum. Þetta hugmynd sem hefur líka verið orðuð, sameining leik og grunnskóla, annarkvort á Varmalandi eða á Bifröst og þetta höfum við líka rætt hér þó nokkuð. Ein hugmyndin sem hefur komið fram að skólahald á Varmalandi verði lagt niður. Svo hér hugmyndum grunnskóla Borgarfjarðar á einum stað, á nýjum stað, þetta allt saman og það sem við okkur vakið fyrir fræðslunefnd í þessu að það þarf bara að bæði eins og þeir eru verið orðað í þessari bókun að reikna út, fá mjög góða greiningu á fjárhagslegum áhrifum af þessum breytingum og það sem við náttúrulega vitum líka eina vitið að skoða ástand húseignanna. Þú sem við erum með undir þetta núna og hvað þyrfti að gera og hvernig þyrfti að bregðast við þessu. Ég hef lýst í yfir hér að mér persónulega finnst að við eigum að reyna að finna leiðir sem eru sveigjanlegar, sem geta lagað sig að þessum svakalegu sveiflum sem við lendum í þessum hverfum okkar og þá finnst mér hugmyndin samrekin leik og grunnskóla alltaf áhugaverðust. En það var líka annað sem var nefnt á þessum fundi og var óskað eftir að fulltrúa Framsóknarflokksins yrði skoða sérstaklega en ekki inni í þessu plaggi því þetta var undirbúið fyrir fundin sem var alveg hægt að skoða og það var að það væri sem sagt einnig skoða hvort að mætti bæta við leikskóladeild á Varmalandi án þess að Hraunborg á Bifröst yrði lokað. Og það var náttúrulega allir sammála það var aukinn kostnaður en það var óskað sérstaklega eftir því þar sem að það hefur verið orðað að það gæti verið góð hugmynd. En þetta verkefni heldur greinilega áfram og spennandi fyrir fólk sem heldur áfram að kljást við þetta. En hingað vorum við komin, ég mjög ánægður með þessa stefnu, metnaðarfull og flott stefna og gefur mjög gott fóður sérstaklega vegna þess að það hefur verið unnið í svo miklu samstarfi við skólasamfélagið. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra í bili. Takk fyrir þetta, Magnús Smári. Forseti tekur bara undir þetta með Magnúsi að mjög ánægilegt þessi stefna sem komið fram og hún mjög vel unnin og augljóst að það búið að leggja mikla vinnu í hana og þetta lifandi plagg og við munum bara halda áfram að vinna að henni á næstu mánuðum og árum. En orðið laust. Það enginn sem kveður sér hljóðs. Þá liggur fyrir eftirfarandi bókun, sveitarstjórn samþykki framlaga skólastefnu fyrir Borgarbyggð og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki og hún samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að lið 26 sem tilnefning á fulltrúi í stjórn Háskólans á Bifröst og liður númer 2205-073. Þar lagt til, hann leggur sveitarstjóri til við sveitarstjórn að verði tilnefndu fulltrúi í stjórn Háskólans á Bifröst og fyrir liggur svo til að Magnús Smári Snorrason verði fulltrúi Borgarbyggðar í stjórn Háskólans. Orðið laust þá tillögun. Það enginn sem kveður sér hljóðs og liggur fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn tilnefni Magnús Smára Snorrason sem fulltrúa Borgarbyggðar í stjórn Háskólans á Bifröst og ég bið þá fulltrúa sem samþykki vinsamlegast að gefa merki og það samþykkt samhliða. Þá skiptum við þessum gír og leggjum nú fram fundargerðir fastanefnda sveitarfélagsins. Þar fyrst lögð fram undir lið 27 fundargerð byggðarráðs Borgarbyggðar frá fundi ráðsins nr. 595. Það fundargerð í 27 liðum og orðið laust. Kæru fundarmenn. Það enginn sem kveður sér hljóðs og telst hún því framlögð. Undir lið 28 lögð fram önnur fundargerð byggðarráðs frá fundi ráðsins nr. 596. Það fundargerð í 28 liðum
og orðið laust. Það er engin sem kveður sér hljóðs og telst hún því framlögð. Næsta lögð fram undir lið 29, fundargerð frá fræðslunefnd Borgarbyggðar frá fundi nr. 208. Það er fundargerð í þremur liðum. Ég gef orðið laust. Já, Magnús Mári. Við beðum orðið, gjör svo vel, Magnús. Takk fyrir þetta, forseti. Þetta verður snögg yfirferð af því að ég er búinn að fara yfir skólastefnuna með ykkur. Fundargerð í 3 liðum og við vorum að samþykkja hérna fyrir á fundinum að svona markmiðum að fundir eru öllu jafna ekki meir en 2,5 tími. Þarna voru 3 liðar á dagskrá og fundur var einmitt 2,5 tími. Þannig að þetta verður eitthvað en það er eins og gengur svona kannski stórmál á dagskrá og skólastefnan mjög mikilvæg. Þannig að, býtum við, hvert er ég komin? Já. Hér er þetta, fundur 208. Þar var fyrsti liðurinn skólastefnan og ég er búinn að fara mjög ítarlega yfir það, eða nokkuð ítarlega og hérna bara þakka fyrir það, fagna því að það sé búið samþykkja þessa stefnu. Já, þetta er sem sagt eldri fundargerð, fyrirgefið því. Einmitt, allt í lagi, en stefnan er hér og hún var líka á fundinum á eftir, þannig að það er allt í góðu. Ok. Hér er liður sem heitir kynning á sumarfjöri og vinnuskóla, en þá komu þær Svala og Siggadóra og kynntu starfsemi sumarfjörs og vinnuskóla fyrir sumarið 2022. En það er þannig að það er býsna erfitt að manna þessar stöður og það er verið að skoða hvernig væri hægt að leysa þetta upp og að geta boðið upp á þessa þjónustu. Þá er ég að vísa í sumarfjöri núna fyrst. Það er sem sagt já. En það er sem sagt bara hvorki búið að sem sagt fullmanna sumarfjörin vinnuskólan. Það eru ekki komnar umsóknir í vinnuskólan en þá held ég ef ég þekki þetta rétt. Þá er erindi frá hreppsnefnd Skorradalshrepps, Árskort í Sund. Það er niðurstaða fundarins að það er tekið, það var óskað sem sagt eftir því að börn í Skorradalshrepp fengju Árskort í Sund. Fræðslanefnd tók vel í erindið og fól sviðsstjóra kanna málið. En sem sagt ástæðan fyrir því að ég er hér í einhverju rugli er það að þarna eru svona svipum mál á dagskrá á 2 fundum fræðslunefndar. Á öðrum fundunum var ég ekki heldur varaformaður stýrið þeim fundi. Þannig að ef að ég með leyfi fundarins fæ að fjalla fund 209, þar sem ég var vissulega staddur á, þá ætla ég að fá að halda áfram ef ekki koma mótmæli við því. En þar var einmitt skólastefnan á dagskrá, en við erum búin að fjalla hana. Við tókum fyrir skóladagatölin, leik- og grunnskólum, og þetta er svona mál sem þið munu þurfa að fjalla áfram sem haldið áfram í sveitarstjórn. Það er sem sagt við höfum lagt mikla áherslu á það gegnum tíðina að samræma skóladagatölin eins mikið og mögulegt er, fyrst og fremst með hag foreldra og barna í huga, þannig að þau geti átt þessa starfsdaga á sömu dögum. Það er hins vegar gagnrýni frá kennurum í þessu, skólum sjálfum. Þau vilja hafa meira svigrúm, hentar þeim ekki alltaf að nota sömu dagana. Við höfum verið að koma til mótsviða með því að vera með kannski 1 eða 2 dagar sem eru ekki sameiginlegir og það er niðurstaðan núna. Það er 1 dagur sem er ekki sameiginlegur. Eins er líka hér samþykkt að veita sviðsstjóra heimild til þess að gera einhverja smávægilega breytingar á þessu vegna þess að nú er mikil uppsöfnun þörf fyrir
svona námsferðir og munu skólarnir fara í einhverja slíkar sem krefst þess að það verði gerðar einhverja breytingar á skóladagatölu. En þau voru annars samþykkt þessi skóladagatöl. Þá hér þriðji liður læsistefna sem heitir lestrarstefna, svo ég leiðir til það strax. Læsi aðeins svona víðara hugtak, en Fjóla kom Benediktsdóttir og kynnti lestrarstefnuna og hún byggir í grunninn á þeirri stefnu sem samþykkt var árið 2016 og hefur reynst mjög vel. Hún svo sagt, það verður gerður svona kynningabæklingur. Það sem mér finnst kannski áhugaverðast í þessu núna að það verða svona litlir bæklingar gerðir fyrir hvert skólastig og aldur með svona praktískum, hagnýtum ábendingum hvernig megi styðja við lestur barna heima við. Og hún hefur líka verið einfölduð öll í framsetningu. Það eru tvær útgáfur af henni, annars vegar fyrir starfsfólkið sem að fara eftir henni inn í skólanum og svo hins vegar fyrir foreldrana sem svona einfaldari útgáfa, og þeirri útgáfa fylgja bæklingar heimalestur með praktískum aðferðum fyrir foreldra til þess að styðja börnin í því. Við erum sennilega fyrsta sveitarfélagið núna, eða eitt af fáum sem búið að fara í þessa endurskoðun og við stöndum svolítið vel að vígi í þessum málum og það alveg óvægt að hrósa Fjólu og því starfsfólki sem hefur verið í þessu fyrir velunustörf í þessu. Verklagsreglur vegna undirmönnunar í leikskólum Borgarbyggðar, það var óskað eftir því á fundinum á undan að þetta yrði lagt fram til kynningar og það var gert. Þetta reyndar á heimasíðunum. Þá hér 5. liður og þar kemur að kynning og sumarfrí á vinnuskóla og það þess vegna sem ég rugla. Það hefur verið fjallað þetta einhverju leyti á fyrri fundi líka, en þetta kom það Sigga Dóra, Sigríður Dóra og Svala og kynntu þessa starfsemi vinnuskóla og sumarfjörs, og það vegna þessara vandkvæða við að manna þessi störf að þá möguleiki sem verið að skoða að hafa í rauninni bara eina starfsstöð fyrir sumarfjörið þá í Borgarnesi. Það auðvitað ekki ákjósanlegt og það verið að skoða, það gæti verið fleiri leiðir í þessu og það ekki búið að gefast upp. Og eitt sem var rætt og var svona beint til þeirra var að möguleikan á að hafa þá bara kannski sumarfjörið, til dæmis af því það hefur verið starfsstöð á Hvanneyri, allt saman eina viku á Hvanneyri og reyna að halda út í starfseminni þar til að koma eitthvað á móts við þetta. En það sem verður auðvitað alltaf gert að það verður keyrt, börnin verða sótt og þau verða keyrð hvar sem starfsstöðin verður. Þá var einmitt farið bara yfir þetta möguleikan með vinnuskólan og talað það gengur mjög illa að fá starfsmann til að sinna vinnuskólanum. Reyndar kom fram ábending á fundunum að líklega munu ekki mjög stór hópur barna sækja störf í vinnuskólanum, þar sem þau eru öll á leiðinni í vinnu, meira og minna í ferðarþjónustunni, niður í ansi ung, þannig að við sjáum til hversu mikil þörf verður á þessu en vonandi leysist þetta allt saman. Fleira var það ekki. Takk fyrir þetta, Magnús Smári. Þá orðið laust varðandi fundargerð fræðslunefndar. Það enginn sem kveður sér hljóðs og telst hún því fram lögð. Svo það undir lið 30, þar önnur fundargerð frá fræðslunefnd Borgarbyggðar sem Magnús Smári búinn að fara yfir nú þegar. Þannig að orðið laust og það enginn sem kveður sér hljóðs og telst hún því fram lögð. Þá erum við komin að lið númer 31. Það fundargerð skipulags- og byggingarnefndar Borgarbyggðar og ætlar Guðmundur Freyr formaður nefndarinnar að fara stuttlega yfir svona þau mál sem hefur ekki þegar verið fjallað Gjör svo vel með mig. Takk fyrir það, forseti og ágæti fundarmenn. Okkur kennt að það megi taka pláss og börnin okkar megi að taka pláss. Skipulagsmálin hafa tekið gott pláss á þessum fundi, þannig að ég ætla að hafa stutta yfirferð yfir þau mál sem ekki verið talað og flest málana sem við höfum tekið fyrir núna hérna í tengt skipulagsmálunum það eru grenndarkynningar en
En á öðrum málum að nefna frá 38. fundi vegtengingu frá Drumbum 2 að Snæfellsnesvegi, þar sem óskað var til að breyta aðkomu vegna lélegs útsýnis, þannig bara umferðaröryggi ræða, og til að halda með þessu áfram þá þarf að óska eftir umsögn vegagerðarinnar og fór því nefndi skipulagsfulltrúi að vinna málið áfram. Svo seinna málið á þessum fyrri fundi sem var nú lengri en svo síðari að þar var það Stekkjarholt 2 hérna í Borgarnesi, þar sem að óskað eftir leyfi til að lækka kantstein á lóðinni Stekkjarholti 4. Á lóðinni Stekkjarholti 4 þar stendur til að verði snúningsplan í framtíðinni og nefndin því ákvæðið gagnvart þessari beiðni en setur þó þann fyrirvara á að það getur orðið breytingar vegna þess að þarna í upphafsstigi deiliskipulagsvinna. Nú, svo hef ég fæði með leyfi við forseta að fara örstutt yfir fundargerð seinni fundar, fundi 39, að þar fjallað beiðni Ólís í Borgarnesi leyfi til þess að setja niður olíutank, en staðsetningin sem sagt utan lóðar og nefndin óskað því eftir umsögn vegagerðarinnar þar sem að þetta snýr að þjóðveginum áður en að tekin afstaða til málsins. Að lokum á seinni fundinum þá fjallaði nefndin kostnaðarhlutdeild sveitarfélagsins í eldri málum en eins og við þekkjum þá eru málin jafn ólík og þau eru mörg og ástæðurnar geta verið margs konar hvers vegna sveitarfélagið tekur þátt í kostnaði vegna skipulagsmála en það er nú vonandi að það þurfi ekki að koma til þess að sveitarfélagið taki þátt í kostnaði í þeim málum sem eru til meðferðar núna. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Guðmundur Freyr. Forseti leggur til að við leggjum það bara báðar fram í einu, þannig að þetta taka til málsundur en báðum, bæði sem sagt lið 31 og 32, tvær fundargerðir skipulags- og byggingarnefndar. Orðið laust. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, enda búið að ræða og fara yfir ansi mikið á þessu liðum, þannig að þær teljast framlagðar þessar tvær fundargerðir. Þá eru komin að dagskrá lið 33 og það er fundargerð velferðarnefndar Borgarbyggðar og ætlar Silja Eyrún, formaður þeirra nefndar, að koma og fara stuttlega yfir þá fundargerð. Já, forseti og aðri fundarmenn, velferðarnefnd númer 126 var haldin í síðustu viku og liður 1 var sem sagt áhyggjur af heilbrigðisþjónustu í sveitarfélaginu. En liður 1 var enda trúnaðarbókin, liður númer 2 var heilbrigðisþjónustu í Borgarbyggð og við höfum miklar áhyggjur af stöðu heilbrigðisþjónustu í sveitarfélaginu og það var send fyrir fundin fyrirspurn til Heilbrigðisstofnunar Vesturlands til þess að fá aðeins yfirferð yfir málin en við höfum ekki fengið neitt svar. Þannig að það sem við bókuðum var að við lýsum miklum og þungum áhyggjum yfir stöðu mála heilsugæslunnar í Borgarnesi. Það er löng bið eftir þjónustu, það er læknaskortur sem virðist há stofnuninni mikið og skerðir verulega þjónustu til íbúa og ógnar öryggi og velferð. Auk þess virðist sem ekki sé tekið tillit til þeirra duldu búsetu sem eru á svæðinu allt árið núorðið og öllu líkindum á eftir að aukast enn frekar í sumar þegar ferðaiðnaðurinn fer af stað. Og við bara vonumst til þess að það verði á næsta kjörtímabili hægt að halda þess áfram með þetta og ýta þessu aðeins áfram því að þetta er ekki gott. Liður 3 var nýbúaráð en á nefndi fundarinnar í mars var félagsmálastjóra falið að afla upplýsinga hvernig málum háttað varðandi málefni nýbúa innflytjenda eða fjölmenningarmál í öðrum sveitarfélögum og það eru til dæmis hægt að sjá upplýsingar það á síðu sambandsins. En samkvæmt 47. grein samþykktar stjórn Borgarbyggðar er nýbúaráð eina fastanefnd Borgarbyggðar og skal sveitarstjórn kjósa 5 fulltrúa í það og jafnmarga til vara.
Nýbúaráð gerir tillögu til sveitarstjórnar um málefni nýbúa og ráðið skipað samkvæmt erindisbréfi nýbúaráð. Það virðist vera sú þróun að stærri sveitarfélög séu nú með fjölmenningaráð og almennt sé áherslan hjá sveitarfélögum á upplýsingagjöf og móttöku nýrra íbúa. Nefndi beinið til byggðarráðs að skoða hvort breytingar sé þörf á fyrirkomulagi varðandi málaflokkinn með tilliti til þeirrar þróunar sem orðið hefur verið síðan nýbúaráð var skipað. En það hefur held ég ekki verið starfandi síðan 2010 hjá okkur. Fjórði liður var Aldan framtíðarsýn starfshópur. Dósamóttakan flutt upp á Sólbakka 2 og verið innrétta hlutan fyrir hæfinguna og við vonumst til þess að hún komist sem fyrst á sinn stað. Og fimmti liður var bréf frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga varðandi samræmda móttöku flóttamanna. Nefndin tók mjög jákvætt erindið og telur eðlilegt að skoða verið hvað samningur og samræmda móttöku flóttafólks fæli í sér fyrir sveitarfélagið. Erindinu var bara vísað áfram til byggðarráðs. Það var ekki fleiri gert á þessum fundi og mig langar að fá að þakka velferðarnefnd fyrir samstarfið á árinu. Þetta hefur verið mjög góður hópur sem hefur starfað vel saman og hann hefur verið nánast sami hópurinn frá upphafi síðasta kjörtímabils. Mig langar líka að þakka ykkur fyrir samstarfi í sveitarstjórn, af því þetta nú líka síðasta sveitarstjórnarfundurinn minn og öllum starfsmönnum líka og óska næstu sveitarstjórn velfarnaðar í starfi. Takk fyrir. Takk fyrir það, Silja. Og við að sjálfsögðu öll saman þökkum fyrir samstarfið og kannski gerum það aðeins svona nánar í lok fundar og verðum með smá köku eitthvað á boðstólnum en mögulega fögnum við betur bara að loknum kosningum og kannski verður haldið smávægilegt heiti fyrir fráfarandi og kannski komandi sveitarstjórn líka. Það verður bara gaman að gera það. En fundargerð velferðarnefndar til umræðu og það opið fyrir mælendaskrá. Það enginn sem kveður sér hljóðs og því telst hún fram lögð. Næsta dagskrá fundargerð frá fundi umhverfis- og landbúnaðarnefndar númer 33, liður númer 220301 8F og ætlar Halldóra Lóa, varaformaður nefndarinnar, að fara aðeins yfir hana. Já, forseti ágætis sveitarstjórn. Fundur umhverfis- og landbúnaðarnefndar var í 9 liðum að þessu sinni, sem bara nokkuð vel í lagt miðað við oft. En fyrsti liður dagskrá var beiðni umsókn vegna skeldýraræktunar sem að fara fram í Borgarfirðinum. Við óskuðum eftir frest til að skila umsókn og var sá frestur samþykktur. En því miður þá var það í rauninni ekki virt því að MAST afgreiddi erindið áður en að við höfum fengið tækifæri til að gera athugasemd. Og við óskuðum eftir fundi með fulltrúum MAST til þess að fara aðeins yfir þetta og gerðum formlega athugasemd við það að erindinu að við hefum ekki fengið tækifæri til þess að gera athugasemd við þetta og þá var einnig gerð athugasemd við það að Hvalfjarðarsveit hafi ekki gefist tækifæri til að skila umsögnum. Þeir eiga hluta eða stóran hluta af því svæði sem var til umfjöllunar þarna. Það sem satt kannski aðeins í okkur var að þarna verið að nota veiðaðferð sem verið að leggja af víðast hvar annars staðar, verið að nota plóg til þess að plægja upp botninn og þetta svona ekki, að þeir sem hafa stundað þessa iðju þeirra að leggja þessa veiðaðferð af núna vegna þess hversu miklu raski hún veldur á lífríki, sérstaklega skeljarinnar. Þá var annað erindi, það var ósk Hollvinafélags Varmaland sem að fá að taka skóginn, Toyota skóginn svo kallaða í Varmalandi í fóstur eða fá umsjón með skóginum og Skógræktarfélagið studdi þessa umsókn þeirra. Við tókum bara jákvætt í þetta erindi og vísuðum því áfram til vinnslu í umhverfis- og framkvæmdadeild. Einnig þarf að skoða hvort að þetta verkefni að fá sérstakt fjármagn eða hvort að það fari af þeim peningum sem að nú þegar eru eða hafa verið áætlaðir til umhirðu á skógum sveitarfélagsins. En þessu verður vísað í fjárhagsáætlun næsta árs eða hér með.
Þá það styrkir til eflingar hringrásarhagkerfisins. Borgarbyggð sækir styrki til þess að safna í 3 verkefni sérstaklega. Það söfnun brotajárns, sérstök söfnun sem fer fram heima á bæjum aðila. Þá það sérsöfnun á raftækjum og söfnun á heimil til þess að fá fleiri úrgangsflokka. Þetta tókst mjög vel til síðast, þannig að það var ákveðið að gera þetta aftur. 4. liður, það hreinsunarátök, þau að fara af stað núna eins og venjulega og eru bara með hefðbundnu sniði. 1. til 7. júní þá verða gámar við Lyngbrekku, Lindartungu, Eyrina við Bjarnadalsá og Högnastaði. Og 8. til 13. júní þá verða gámar í Bæjarsveit, Brautatungu, Bjarnastöðum, Síðumúla og Lundum. Núna verða ekki settir út gámar fyrir málma eins og verið hefur, þar sem við ætlum að fara í þá úrgangsflokkun heima á bæi líkt og gert var síðasta haust og tókst vel til. 5. liður, þar var viðbrögð við hugsanlegri fuglaflensu, það bara erindi frá Matvælastofnun. Fuglaflensu sem að berast til landsins núna og hefur orðið vart við villtum fuglum og meðfylgjandi eru leiðbeiningar til almennings og sveitarfélaga viðbrögð vegna ef til kemur að það verði vart við veika og dauða fugla og verður hún því hér með bara komið á framfæri. Þá 6. liður, þar var óskað eftir grænusvæði fóstur í Hesthúsahverfinu. Nefndin taldi þessa umsókn ekki falla þeim skilyrðum sem gilda grænsvæði, en grænsvæði þurfa að vera þannig úr garði gerð að það geta allir gengið svæðin og allir átt afnot af svæðunum. Þau þurft að vera í þetta í þá almennings og þetta var í rauninni átti ekki við þetta erindi. Þá var það losunarbókhaldi og loftslagsstefna sem við erum búin að samþykkja og var búið að fara yfir. Svo það framlögð skýrsla umhverfisvöktun í Bjarnhólum. Þar verið að fara yfir það, hvernig sýnatöku háttað, hversu oft, hvernig grunnvatnsstaðan við þurfum að fjölga mælingum til þess að mæta þeim reglugerðum sem okkur ber að fylgja og verða þær nú framvegis teknar annað ár til þess að við getum haldið starfsleyfi þarna. Síðan var það skýrsla umhverfis- og framkvæmdanefndar. Það hefur einhverja hluta vegna láðst að láta hana fylgja með. Fundagerðinni þarf því að eitthvað að laga það, við óska eftir því. En fleira var ekki á dagskrá. Takk. Takk fyrir þetta, Halldóra. Þá orðið laust þessa fundagerð umhverfis- og landbúnaðarnefndar. Það enginn sem kveður sér hljóðs og telst og því framlögð. Þá erum við komin að 35. lið á fundadagskrá sem jafnframt sá síðasti og ætlar Magnús Smári að fara örstutt yfir þá fundargerð. Forseti og ágæta sveitarstjórn, það þetta með tímastjórnuna. Forseti sagði örstutt. Þá verður maður bara að gera það. Atvinnu-, markaðs- og menningarmálanefnd. Fyrsti liður á dagskrá þar skýrsla samskiptastjóra. En þar fór samskiptastjóri yfir svona það sem nefndin hefur verið að brasa frá því 2019. Það hægt að hafa það í huga. Þessi nefnd hefur ekki starfað frá upphafi kjörtímabils. Hún tók til starfa í september 2019. Þar var upplýsinga- og lýðræðisstefnan kynnt og framlögð og hún var fjallað hana þarna líka. Síðan hefur verið vann hún að nýrri heimasíðu. Það var unnið af samræmdri ásýnd, fyrirtækjaþing, íbúafundum var fjölgað, fjölmiðlavaktin, við tókum hana,
Það var aukið streymi frá sveitarstjórnarfundum og íbúafundum og það nú eitt svona sem við erum að upplifa hér í dag og hefur verið mjög mikið framfaraskref og á nefndin heiður af því. Þá eru styrkveitingar til menningarmála teknar fastari tökum, samstarfssamningar hátíðar þeim að komið á sem ég held að sé mikið framfaraskref og ég legg til að við endurskoðum það eða þið fjármagnir sem veittir í það að styðja aðeins betur við það og þannig festa þessar hátíðir enn betur í sessi. Merking stofnana. Við höfum farið í markaðsátök eins og jólin bíða inn í Borgarbyggð, lífið bíða inn í Borgarbyggð, páskarnir bíða inn í Borgarbyggð. Þetta þekkjum við, þetta hefur verið mjög vel heppnað og haft mjög jákvæð áhrif og þó að sumir kannski fjölmiðlamenn séu ekki sammála okkur eins og kom í ljós og fundi í gær, þá kannski hefur einmitt áhersla nefndarinnar verið fyrst og fremst á innri markaðssetningu. Þar sem við einmitt leituðum til íbúa til að segja okkur hvað það væri í Borgarbyggð, við Borgarbyggð sem að gerði þau stolt og við erum búin að vera að vinna með það efni í mjög markvisst í innri markaðssetningu, í að kynna sveitarfélagið, ekki bara sem einhvern vænan búsetukost, það er rétt að þetta þarf að vera nægt húsnæði til að geta gert það, en heldur fyrst og fremst hefur þetta gengið út af það að lyfta upp því góða sem að við vitum að við höfum og vekja athygli á því og mér hefist það að hafa heppnast mjög vel. Ábendingarnappar á heimasíðunni, hönnunarstaðall, markastefnumótunin sem er einmitt grunnurinn að þessu öllu saman. Menningarstefna Borgarbyggðar var endurskoðuð, vefstefna, reglur styrktarlínur og auglýsingar, samskiptastefna, ýmis konar stafræn framþróun og svo fleira og svo fleira. Þannig að þetta var svona það sem við fórum yfir undir lið 1. Við ræddum svo undir lið 2 upplýsinga- og lýðræðisstefnuna en það eins og ég bent á var það fyrsta sem að nefndin ræddi og kannski þar sem að nefndin bara skoðaði stefnuna og var einmitt og áttaði sig á því sem betur fer að fjölmargt úr þeirri stefnu, meðal annars þetta sem við nefndum að auka aðgengi íbúa að fundunum, auki streymi, íbúafundir sem hefur verið að halda sem hafa verið með mjög lýðræðislegum hætti þess að fólk hefur getað komið með ábendingar og tekið þátt í gegnum netið hefur við náð að innleiða en það er samt mjög mikilvægt af því það er mikil framþróun í þessu og breytingar að þessi stefna sé endurskoðuð og þá er sérstaklega áhugavert að sú þróun sem er að verða með þar sem að stendur til bæði bara stafræn þróun innan sveitarfélagana og vegum Sambands íslenskra sveitarfélaga og þú pæling að samráðsgátt sé nýtt fyrir sveitarfélögin rétt eins og fyrir Alþingi ríkisstjórn. Þá er hér þriðji liður umsókn samstarfssamning vegna hátíða, Brákarhátíð sótti og þetta er eins og við vorum að nefna hérna svona það sem hefur verið komið á, það er ákveðin samstarfssamningar gerðir og hér er samþykktur samningur við Brákarhátíð 2022. Hönnunarstaðallinn var liður 4 en það er svona leið og mjög flott orðið þetta er að samræma allt útlit og öll okkar efni búið að banta fána og allt að verða mjög flott. 5. liður var sem sagt markaðsmál. Það var talað að fara í eina svona herferð til viðbótar, markaðsherferð fyrst og fremst á samfélagsmiðlum og svona, já, netmiðlum þar sem við erum að tala bara að sumarið býðið inn í Borgarbyggð. Þá var hérna 7. liður samstarfsbeiðni frá K100. Við höfum verið í samstarfi við K100 útvarpsstöðina umfjöllun Borgarbyggð og það er ákveðið að gera það þarna líka en við lögðum áherslu á að það verði gert, ef það ætti að gera það verði það gert þessa daga sem sagt landsmót 50 blues verður hérna og Brákarhátíð á sama tíma þannig við fáum svolítið svona góða og skemmtilega jákvæða uppbyggilega umfjöllun Borgarbyggð sem getur svona hjálpað okkur í að efla en frekar staðarandann og braginn. 7. liður var umræður heimasíðu Borgarbyggðar og þar er bara einfaldlega verið að velta því við erum búin að vera í samstarf við fyrirtæki sem heitir Stefna sem hefur séð heimasíðun okkar komunu á og hönnuð hana með okkur. Það er bara gengið ágætlega að mörgu leyti en það er svona aðeins vangaveltur það hvort það sé betra mögulega
að vera með þetta nær okkur, að setja þetta upp í svona meira open source kerfi eins og WordPress eða eitthvað slíkt, skoða aðeins aftur því það svona kannski svolítið löng leið að forritarunum þegar á að breyta einhverju og það getur verið kostnaðarsamt ef við viljum taka einhverja svona, gera svolítið svona einhverja góða breytingar á heimasíðunni, þannig að þarna var rætt að kanna hvort það sé möguleiki að endurskoða síðuna með tilliti til þessa. Fleira var það ekki. Það ekki snögt. Eldsnögt. Takk fyrir þetta, Magnús. Þá orðið laust varðandi þessa fundargerð. Finnbogi, gjörðu svo vel. Forseti og Sveitarstjórn. Nú er svo kannski að reyna bæði í fyrsta lagi að þakka nefndinni fyrir sín störf. Öðru lagi kannski aðeins að misnota aðstöðu mína með leyfi forseta. Því ég á útleið eins og fram hefur komið úr Sveitarstjórn. Byrja því að þakka fyrir það viðurkenningu sem ég fékk hér í upphafi fundar. Kærar þakkir fyrir það. Og ég vil líka nota tækifæri að þakka öllum þeim sem ég hef unnið með í þessum Sveitarstjórnarmálum. Í gegnum nokkra áratíði, það eru svona 50 manns og allt verið því mætasta fólk sem hefur látið gott af sér leiða. Ég vil líka þakka ykkur kærlega fyrir samstarfsfólk hér í Sveitarstjórn. Ánægður með ykkur þó svo ég hef ekki alltaf verið sammála öllum eins og eðlilegt auðvitað. Og óska að lokum næstu Sveitarstjórn velfarnaðar. Takk fyrir þetta, Finnbogi. Og ég kannski sem forseti sveitarstjórnar vill líka bara þakka ykkur öllum fyrir samstarfið og þakka líka bara fyrir hönd sveitafélagsins fyrir ykkar framlag til sveitarstjórnarmála á kjörtímabilinu og sama með öllum öðrum kjörnum fulltrúum sem hafa staðið vaktina segir maður víst, eða setið, maður er svo mikið á fundum, maður situr bara út í eitt í fastanefndu sveitafélagsins og starfsmönnum. Og náttúrulega bara íbúum öllum líka fyrir samstarfið og bara vonandi ber næstu sveitarstjórn gæfu til þess að taka við keflinu með röggsumum hætti og halda áfram með þau verkefni sem hefur verið lögð á áhersla hér. En að því sögðu, þá ætla forseti að fara fram á stutt fundarhlé. Já, þessi síðasta fundargerð með atvinnu-, markaðs- og menningarmálanefndar, voru einhverjar athugasemdir við hana eða? Nei, hún er framlögð og þá ætlum við að gera örstutt fundarhlé.
Já, komið sæl aftur. Fundarhléi lýkur klukkan 17:26 en borið upp til samþykktar í sveitarstjórn breyting á dagskrá fundarins. Forseti leggur til að tekið verði inn með afbrigðum undir lið númer 36, ársreikningur Borgarbyggðar 2021 og biður þá fulltrúa sem að samþykki vinsamlegast að gefa merki. Það er samþykkt samhljóða og þá er raunverulega bara lagður fram til síðari umræðu ársreikningur Borgarbyggðar og undirstofnana fyrir árið 2021 og gefur forseti orðið laust. Hann hefur ekki tekið breytingum síðan hann var lagður fyrir sveitarstjórn í síðasta mánuði. Og fundarmenn hafa kynnt sér ársreikninginn og það sem hann ber með sér og fengið kynningu á öllum helstu atriðum sem að honum snúa. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og þá liggur fyrir eftirfarandi bókun. Ársreikningur 2021 er samþykktur samhljóða við seinni umræðu í sveitarstjórn Borgarbyggðar og biður þá fulltrúa sem vinsamlegast að gefa merki sem samþykkja og þá er hann samþykktur. En kæru fundamenn, þá er dagskrá þessa síðasta fundar þessara sveitarstjórnar tæmd og forseti þakkar að vanda starfsmönnum fyrir sitt framlag, sveitarstjórnarfulltrúum fundarsetuna og góðan og málefnalega umræður og segir þessum fundi slitið.